Sou. Geet dat elo? Teste mer mol. Die funktionieren. Machen wir dem Handy. Nee, ech kréien awer net. Kann jo net sinn. Fenster Vollbild. Starte mer enker nei. Deet Jumpstream eppes? Hmm. Firwat wëll dat dann net goen? Eieiei. Bitte Gilo. Der Stream ist offline. Okay. I. Ass jo scho mol Bild do, dat ass jo scho mol net sou schlecht. Schreif schon den Leit. Oh, wild ass du. Okay, perfekt. Gutt, soulaang ech net raustappen, leeft dat Déngen. Dann hunn ech den Chat um Handy. Ech hunn halt den zweete Bildschierm ass halt bei mir futti. Esou schnell kréien ech keen neien, dat ass sou behënnert. Bon, falls der schonn do sidd, mir spillen den Owend e bëssen Overwatch. Wéi ëmmer kënnt der natierlech am Discord Channel joinen an och an de Call kommen an natierlech och wéi gesot matspillen. Jo soss einfach Bescheed soen oder halt iwwer Discord joinen an dann einfach an den Channel kommen. Jo an dann kläre mer alles wéi mer eis adde kënnen. Just ech spillen halt lo eng Schnellsuche ne also eng normal. Sinn net dee beschte Spiller, definitiv net. Mee ech spillen d'Spill awer ganz gär. Jo, ech denken ech fänke mol einfach un. Ah ja, de Reloaded HD ass scho mol do. Ah, wann s de matspille wëlls, komm roueg an den Chat rop. An jo, da da fänke mer un. Ech muss just lo kucken, wéi ech dat mat de Kopfhörer man. Ech hoffen et versteet een och gutt. Ech hu keng Musek am Hannergrond lafen oder den Toun och vläicht e bëssen haart, well bei Overwatch ass jo awer net schlecht wann een eppes héiert. An enger hallwer Stonn kënnt en, ok wonnerbar, ma kee Stress. Schreif mer just kuerz ob d'Bild passt, also ech gi lo kuerz an den Training an du sees mer ob et awer. Also ob d'Bild halt flësseg ass, well ech hat lo ëmmer Standbild, egal wéi ech Ein spillen. Schuss, ein Treffer. Ech kann dat zwar och selwer kucken, mä jo, ass halt méi einfach wann et vun enger anerer Quell kënnt. Bis dass den zweeten PC Dingen, ech kann halt schlecht streamen, dofir war ech lo laang Zäit halt net aktiv, mee ech hat awer lo Loscht onbedéngt. Mol erëm eng Kéier Stream ze man, well mer op Discord halt och deen neie Streambot hunn. Metzplay ass lo och derbäi. Salut. An de Ben schreift mer, d'Bild ass tiptop. Wonnerbar. Ähm, jo, dann vertrauen ech iech lo mol. An da ginn ech mol e Match sichen. Wéi gesot, soulaang ech d'Spill net zouman oder austappen, misst alles stoe bleiwen. Ech sinn zwar lo och am Fenstermodus, vläicht leeft et. Jo, mäin Chat wäert brav sinn, a wann net, du hues mer jo gewisen, wat da geschitt a ween dat ka maachen. E bëssen ze haart ass den Ingame Sound, ma da stelle mer dat och kuerz an. Jo, dauert e bësse bis dass mer richteg ufänken. Sichtfeld, ok, nee, ech wosst guer net, dass do eng Dinge gëtt. Beim Audio, Gesamtlautstärke maache mer dann chilleg op 7. Kann een dat astellen? Ah, perfekt. Dann héieren ech zwar net alles, mee et ass net sou schlëmm. Da spille mer halt mat engem klengen Challenge. Sou, ech siche mol einfach eppes. Währenddeems hunn ech halt, wéi gesot, um Handy des, den Chat lafen. Ka sinn, dass ech net ëmmer direkt op Chatfroen aginn oder op Texter, well ech dann halt op d'Spill konzentréiert sinn. An den Handy sech och ab und zu zoumécht. Waart, ech kann dat awer och spären, dass den dann dauernd opbleift, oder? Also den Huawei ass Übungsgefecht, bitte se für... Nee, das ist direkt Angriff. Okay. Äh, wat hu mer dann nach net? Ah, ech fänke mol einfach mat hei Tracer un, keng Ahnung. Ah, das ist schon am Gang. Mir fléien direkt an eng Partie, déi scho leeft. Ah, perfekt. Ah, do, wat, äh. Das war näischt iwwer Spären dran. Gutt, da loosse mer dat elo mol sinn. Maache mer eis Méiz net salzeg an spille mol. Ähm, jo, wéi gesot, sinn net dee beschten Overwatch-Spiller. Mä wéi gesot, ech spillen et halt relativ gär, well ech fannen, et ass awer e ganz anstännegt Spill. Gëtt jo och reegelméisseg gefixt, wann iergendeppes ze staark ass oder wéineg ass. Iwwregens klengen Trick, ah dee konnt ech iech lo net weisen, dat wosst ech virdrun och net, dat huet mäi Brudder mer gesot, wann ech lo hätt E gedréckt an zréckgespullt hätt, dann hätt ech op meng Liewen zréckkomm, da wär ech rëm op, wat war et, 150 Liewen. Klengen Funfact zum Tracer, jo. Sou, ech sinn hei komplett an déi Partie ragehäit ginn, dat hunn ech eigentlech guer net esou. Alter, ech hunn et eigentlech guer net esou gär, well ech sinn léiwer halt vun Ufank un derbäi, dass ech weess wat leeft, wéi wéi meng Mates spillen, wéi d'Géigner spillen an ja dat dote war elo e bëssen esou an d'kaalt Waasser gesprong. Ech gesinn zwar, dass déi och ouni mech ganz gutt eens ginn, mee jo ass och e bëssen doof wann een nëmmen do steet an näischt mécht an trotzdem gewënnt ne. Sou, ech, wéi gesot, dat hei ass dann nach e bëssen opwiermen. Hallo? Du gesäis mech anscheinend net. Jo, hunn ech mäint scho gemaach. Halt en McCree gekillt. Easy. So. Äh, fir de Rescht, jo, einfach e bësse streamen, eng, zwou Stonnen, je nodeem, ob ech herno nach Leit am Stream hunn, déi matspillen, oder ob d'Leit fortlafe wéinst mengem immens krasse Skill. Hefteg, ne? Äh, ah, hei kommt Ulti vum Lucio. Oder Lucio, Lucio, keng Ahnung. Ähm, ja, scheint einfach gewonnen ze sinn. Okay, okay. Boah, ass net schlëmm. Ech hunn och nach mäin Laptop hei. Den hätt ech och nach kéinten opriichten, mee dorun hunn ech lo net geduecht. Ingame Sound ass sécher elo net méi ze haart. An mir sinn nach an enger Partie, war elo een géint, oder? Jo, tatsächlech, hei ass déi lescht Partie elo. Bah, déi fänke mer jo da scho mol un. Wat hu mer dann am Team nach? Mhm. Ja, okay. Da ass keen Healer derbäi. Ah dach, de Lucio. Okay, Lucio. Ja, bon, dann trauen ech deenen emol. Wéi gesot, kann ee jo och ëmmer wiesselen, wann mol enker net passt. Bon, ëmmer wann ech e bësse stierwen, dann wäert ech enker op den Chat kucken. Mee ech wäert mech, ech wäert mech och e bëssen op d'Spill konzentréieren, ne, soss mécht dat Ganzt jo net esou vill Spaass. Hat scho genuch Problemer. dat Ganzt elo an d'Lafen ze kréien. An dat ass eppes anescht, wann een net direkt héiert, wat um Feld leeft. Dat ass scho e bëssen ongewinnt. Mee ok, et geet awer. Sou, fir déi, déi net wëssen, wat Overwatch ass, also wéi d'Reegele vum Spill sinn, et ginn am Fong zwee Modussen, wat mir haut spillen. Eemol halt, wou et halt sou eng Zon gëtt, wou een halt erobere muss, halt sou laang wéi méiglech dran stoe bleiwen, Géigner ofdrängen. An deen anere Modus ass sou eng Aart Transport. Do gëtt et dann en Ugrëffsteam an e Verteidegungsteam an et muss een halt sou e Waggon iwwert eng Map transportéieren an d'Verteideger mussen halt probéieren dee Waggon ze stoppen ier en an hir Base ukënnt. Ech denken dass et méi schwéier erkläert ass wéi herno wann der et visuell gesitt, mä ech gleef och kaum dass iergendeen net weess wéi Overwatch geet. An jo, falls, jo wéi gesot, kuckt einfach no, et erkläert sech alles vum selwen. Et ginn natierlech déi eenzel Charakteren déi ee spille kann, alleguer natierlech aner Fäegkeeten. Uewen ass de Sniper, ne? Probéier mol deen ze, ah nee, dat ass kee Sniper, dat ass, dat ass ja, okay, okay, okay. Dat ass d'Pharah. Ech ginn direkt op d'Fachbegrëffer an, ne, also ech, wann do een net weess ween d'Pharah ass, Google oder halt einfach nokucken. Äh, do ass en Tracer. Ja, gesitt der, de Tracer, dat war, hat sech zréckspulle gelooss. Tracer ass halt eng Persoun, déi duerch d'Zäit reese kann. Souzesoen, ja, Zäitreesen. Ähm, jo, an tatsächlech, wann een ënnerhalb vun deenen Sekonne, wou hatt halt zréckspréngt, seng 150 Liewen hat an getraff gëtt, kritt en déi Liewen tatsächlech zréck, oder déi jeeweileg Liewen, déi en halt hat. E Gimmick, wat ech guer net wosst, also dat, dovu kann ee wierklech profitéieren, besonnesch an deenen 3 wéi 3 Matcher, wou et halt nëmmen eng Chance gëtt. Ganz nëtzlech. Sou, ech weess net, mee ech mengen, mir hu keen Tank méi, keng D.Va méi um Feld. D.Va spillen ech ganz gär. Och do e puer Tricker geléiert, déi zimmlech nëtzlech sinn. D.Va zimmlech OP, kann vill Ultien halt einfach blocken, wat relativ nice ass. Zum Beispill, wat mer elo gesinn haten, d'Pharah seng Ulti do. Ähm, richteg fies. Kanns de einfach stoppen an déi Rakéite kommen da guer net méi duerch. Naja. Ähm, schéint sou wéi wa mer géife gewannen. Kéint awer eng kleng Verlängerung goen. Hei eng Bomm. Net dralafe, kann ee sech selwer treffen. Mee de Winston säi Schild war halt gutt fort. Sou, dat do kréien ech. Oder och net. So, ech weess lo net ob meng Partie hei e bësse laggy gëtt, mee kann heiansdo virkommen. So, du hues gewonnen! Jo, ouni mech hätten se dat net gepackt. Oder? Den Hisarion ass dann lo och derbäi. Wéi gesot, roueg an de Call kommen, wann. Wat schreift de Metzplay dann do schon nees? Call of Duty MW3 ass dat beschten an gëtt kee bessere Shooter. Äh, dat hei kanns de awer schlecht mat sou engem Shooter, also mat sou engem Militärshooter vergläichen. Hm, Potato Eye, nëmme wéinst dem Numm. Mee bon, hunn ech och nach ni gespillt. Dat eent Spill wat mech do e bëssen interesséiert hat war halt Counter Strike Global Offense, mee jo ech hat eigentlech nach ni d'Sue fir ze kafen. Et war mer halt ëmmer ze deier, ech mengen et ass 10 Euro. Nee, méi laggy wéi an Splatoon gëtt et net, well mir hunn hei tatsächlech Server, jo. Mee ab und zu, keng Ahnung, fléien ech halt vun deem Server erof. Gëschter hat ech souguer zwou Partien wou ech rofgeflu sinn, do krut ech eng EP-Späre. Jo, hei kritt een souguer am Casual eng Spär. Sou, mir sinn Angriff vu eng Map, Hanamura. Uh, eng ganz gäil Map, hunn ech ganz gär. Ech géif ech gäre Feral mol spillen, mee ech fänken dann einfach mol mat der D.Va un, well keen se wielt. Ah, do sëtzen halt ganz gär déi Beschtchen, ne, sech an den Eck do, do muss een halt déi grouss Klack do anhuelen. Fannen ech perséinlech méi einfach ze verteidege wéi den Ugrëff ze man, besonnesch déi zweet Phas. Hei ginn et halt zwee Räimer déi ee muss besetzen. Den éischte Raum ass relativ schnell besat, mee den zweeten ass haartnäckeg, well och de Spawn halt instant do ass. An jo, kann ee schonn nice Plays man. Sou, hei si mer am Gaming Café. Kann een hei Plüsche gewannen. Ech huele mer se awer einfach sou. Ja, machen wir ein bisschen Vandalismus hei. Sauerei, ne? Angriffsphase beginnt in 30 Sekunden. So, 30 Sekonnen hu mer Zäit fir e bëssen ze lallen, dann hunn ech mol den Chat op, bleiwen hei e bësse stoen, AFK. Jo, falls een eppes schreift. Méi einfach ass et einfach an den Chat ranzekommen. Ech hoffe ech sinn an dem Chat net gemute, ne? Nee, normalerweis net. Hunn dorop opgepasst virdrun. Voilà. Oh Gott, Gott, oh Gott, oh Gott. Scho gedreemt. Ja, sorry, ja, also ech si lo nach net wierklech an der Partie dran. Well, ja, e bëssen äh, Suergen, dass de Stream halt ofkackt. So, der gesäit mech net. Do koum eng Béiskugel. Probéiert mech trotzdem ze treffen. Ja, kann ech awer schéi blocken. Als Tank huet een natierlech vill méi Liewen. Ech war lo bësse virsichteg, well ah, genau dowéinst. Ech war bësse iwwerrascht. Ech hat geduecht, dee Beschte wär komplett fortgelaf. Beschten ass déi Gatling, déi do steet, ne? Mécht natierlech extrem vill Damage, spillen ech och ganz gär, ka sech dann niewebäi och nach healen. War lo schlecht gespillt vu mir. Ech spillen normalerweis och e bësse besser, wann ech konzentréiert sinn. Mee bo, deet mer leed. Mee äh, déi huelen hei schon d'Glack an. Ech froe mech, wat lo grad geschitt ass. Ah, do leeft nach Symmetra. An nach en Sombra. Probéieren eis natierlech e bëssen opzehalen, mee en Tank gees de sou net drun. Do hues de besser nach e bësse Schutz. Ja, soll mer direkt ragoen? Guck mer mol. Iergendeppes ass vun hanne komm, oder? Ah ne, do vun der Säit de Genji. Ja, ech gesinn natierlech schonn nees de Beschten dofir, dee mech net gesäit an ofgelenkt ass. Da profitéiere mer do mol dovun an balleren en of. Ja, dee misst mer kréien, dee misst mer kréien. Ech ignoréieren och d'Sombra do. Ja, elo sinn ech souwisou gehackt, dat heescht ech hu keng Fäegkeete méi. Haaptsaach de Beschten ass fort. Ech hoffe mäin Team lieft nach. A kann eppes heimat ufänken. Gees du wech? Ah, trefft mech ganz gutt. Ja. Team ass leider. Ja, do steet eng Sniper. Also äh, Widowmaker, awer das war kee méi am der Géigend. Nee. Ja, Nodeel vum, vum Diva ass natierlech, wann den Tank hei futti geet, de Mecha, dann si mer natierlech e bësse méi schwaach, vill méi schwaach. An ja net unzeroden, awer meng Ulti ass och gläich prett. Ass och fies. Wann déi richteg asetzt am richtegen Moment, kann ee vill Schued man. So, ech hunn do iergendeppes ëmbruecht. Ech weess lo net, dat war de Soldier, ne? Dee gouf da vun enger anerer Säit ugegraff. Den Genji ass natierlech fies. Ech kucke mol, wou mäin Team ass. Wann ech wéisst wou déi sinn, da géif ech meng Ulti lo do raspammen. Do leeft mol en Genji vun eis, deen och lo tot ass. Ja, an d'Gatling ass natierlech schon do. Ech kann natierlech meng Ulti nach asetzen. Ja, ech muss halt kucken, wéini de perfekte Moment ass. Also, hie rennt do alleng ran. Ass besser mol, wär mol net schlecht, wann d'Team sech sammele géif. Géif eis scho bësse weiterhëllefen, wéi dat alleng do ranrennen. Ech waarden halt op se, mee se komme jo net. Iwwerrasche mer hien hei mol. So, deen ass natierlech fies, well deen seng Projektiler do... Ah, sprang mol einfach ran. Mach dech breet. An da probéiere mer mol. Mir kréien de Mecha och relativ schnell zréck. Dat war knapp. Ech hunn awer relativ vill gekillt. Ja, d'Gatling ginn ech mol aus dem Wee. Déi kann do wéineg man. Déi muss schonn... Warum stellt déi sech wierklech heihinner? Ah, das ass e Feeler, dee man ech och ëmmer. Ah. Ja, ähm, Serum gehackten heescht mir fir kuerz Zäit keng Fäegkeeten, wat relativ fies ass. Widowmaker passt och net op. Ech hunn onendlech Feier, ech muss net nolueden, dat ass mäi Virdeel. Dofir ginn ech sou op déi brutal Aart a Weis ran. Huet elo leider net geklappt. War erëm dee Beschtchen, dee mech do krut huet, ja. Wéi gesäit da mat den Dénger aus? Ah, mir hunn der relativ gutt Heroes fir esou eppes. Vläicht e bëssen ze vill Ugrëff. Sinn net den Expert an Overwatch, ne? Wann der Experte braucht, dann musst der de Call joinen. Einfach op Discord, also de Link ass an der Videobeschreibung. Einfach op Discord kommen an dann an den Overwatch-Chat. Erkläert sech vu selwen. Jiddereen ass natierlech wëllkomm, ne? So, ech probieren do ranzekommen, mee mm, gëtt schon näischt. Mir 5 Minuten Zäit. Leeft net schlecht. Ech probier mol dem Tracer e bëssen Peitschung ze ginn, mee ja, ech muss halt waarden. Ach, ech kommen net. Ech hunn jo gesot, ne? Wann s du do mat engem Beschten dobanne bass, dann hues de relativ liicht Spill. Ech probéier mol mam Orisa, dat hunn ech sou bëssen fir mech gewonn. Wat hu mer am Chat nach stoen? Ja, dat ass éischter de Luna Park un der Feier. Dat soll jo och eng Arcade sinn, ne? Eng japanesch Arcade. Wor jo an Tokio an ech muss soen, mega gäil. Also, dat wat mir hei a Lëtzebuerg hunn ass näischt dogéint. Game Station, mega gäile Buttek. Kanns du d'ganz Nuecht dra sëtzen. Ja gutt, iergendwann maache se och zou. Mee trotzdem, hä? Iergeppes gräift mech nach un. Du kënns einfach duerch. Geet et dir nach gutt? Ah, mee wou sinn meng Mates? Kommen awer net no, hä? Ass eppes vun hannen nach do den Healer? Deaktivierung ist keine Option für mich. Ach, Ben, et wär net schlecht, also wann s de Zäit hues an de, also an de Call ranzekommen an da bëssen de Stream-Chat am Aen behalen, well, ja, ech ka wierklech schlecht, also wéi gesot, meng Stream-Konditioune si momentan wierklech am Aarsch. Well ech halt nëmmen ee Bildschirm hunn an deen voll ausnotze muss. Ja, wéi zum Spill hätt ech elo e Switch-Spill gewielt oder iergend e Konsolespill, da wär et nach méi einfach gewiescht, well ech jo dann net direkt op den PC-Bildschirm kucken. Mee esou ass et halt wierklech e bësse misslungen. Mee ech hunn halt einfach Bock Overwatch ze streamen. Ech erhoffen halt, dass e puer Leit kommen, déi matspillen. Oder e bësse Gesellschaft am Call halt ginn. Lol, wéi ech dee krut hunn. An de Bastion huet net opgepasst. Dobäi sinn ech den eenzegen, dee zur Zäit hei kämpft. Si sinn do uewen. Ah, si sinn ofgelenkt vun deenen do uewen. Ja, an du wëlls erëm bei mech kommen. Hei, komm mol erop. Ah, fall erop. Äh, ja, okay, dat kritt mech lo. War näischt ze man. Ah, Wiederbelebung. Ja, das ist natürlich nice. Ja, Schildhainer sitzt. Dat wo wirklich weird. Äh, Gott, Gott, Gott. Okay, 5 Minuten könnte Ben mal den verhält sich dann halt als Regie. Perfekt. Wär, wär wirklich net schlecht, well äh, hihi, ech ginn hei nach fäerdeg. Ausser, ja, ech hoffe Ben, du, du hues halt Zäit an kanns och schwätzen. Wéi gesot, spéitstens wann een joint, dee matspillt, dee kann dann den Chat am Aen behalen. Natierlech zwéngen ech hei elo keen, äh, iergendwéi Sklavenaarbecht hei ze bedreiwen, well de Blackstar ze domm ass fir ze streamen. Mee halt, ech schwätze vu Kollegen, ne, de Reloaded, dee kennen ech natierlech an och de Metzplay kenne mer natierlech. Wéi alleguer an der Community, ne, oder déi meescht. Sou soll et jo sinn. Sou, déi Diva, déi mécht sech vum Acker. Mir hunn net méi esou vill Zäit. Et wär net schlecht, wa mer elo mol eppes géifen hei gebak kréien. Ech denken, nëmmen den Healer ass hei. Ach, dat gëtt et dach net. Alter, si mir zu zwee um Feld oder wat leeft? Nach e Bastion. Komm. Nowend. Ah, bonjour. Hei kënnt de Sklav. Ja, de Sklav. Spillet huet. Ja, ja, dee war leed, du weess, mat dem Stream. Engem Screen ass dat sauer fir dann ëmmer eriwwer ze kucken. Ja. Fullbild, Fullbild best och spillen ne mat Ja, eben, eben. Ja. An äh, ja, mee gutt Nouvelle, de Screen kënnt am Oktober. Okay. Da si erëm Suen am Haus. Ja. Ech weess net, wat s de d'lescht gelies has. De Metz huet nach Sklave yes a lol geschriww. Dat ass warscheinlech meng Ausso. Referenz elo gewiescht, weess net wéi séier hien do drun ass. Ja, déi do Match ass verluer. Du hues elo wéi laang schonn d'Spill Overwatch iwwerhaapt? Äh, jo, ech hat dat elo virun engem Joer kaf. War do an engem spezielle Bundle halt. An jo, hat ech mat mengem Brudder halt zesumme kaf. An eben während deem net sou oft gespillt, ëmmer méi leie gelooss, also Jo, d'Passioun also sécherlech méi fort. casual gespillt, sou e bëssen ab und zu. An elo e bësse rageschafft an jo. Dat heescht du hues d'Origins Edition da deemools do Ja, kaf genau, gehat, oder? genau. De lol war nach fir de Blackstar, kréien ech geschriwwen. Ech hat De elo lol war nach d'Diskussioun fir de net méi. Blackstar. Ja, du weess, mäi Stream ass nach e bëssen hannendran, hunn ech dir mol ausgemaach, Jo, net datt dat ech do Stress. guer net méi no ginn. Ja, mee dann wësst dir zwee Bescheed, vu wat der geschwat hutt. Jo, knapps Level 25 lo dës Woch erreecht fir mol endlech Ranked ze spillen. Ech iwwerleeën halt ob ech op mengem Channel eng kleng Ranked Partie an Overwatch regelméisseg maan, mee bis elo sinn ech nach mat Splatoon do beschäftegt. Ob s de do awer vill Ranked muss ass eng aner Geschicht, ech mengen net. Léiwer wann mer zu 5 Mann sinn oder 6 Mann, mee alleng. Eleng demotivéiert dat just. Ah, heiansdo hues de halt wierklech Leit am Team, du frees dech, hm, ok, hunn ech lo de Feeler gemaach oder si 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 domm? Haltet die Fracht aus, si mer schonn nees an enger Partie déi leeft. Ok. Ech mengen de Reaper hat nach geschriwwen, géif méi spéit kommen, dat war dat am Ufank. Jo genau, deen sollt an 5 Minutte do sinn. Perfekt. Ech hunn elo nach eng Kéier op Facebook geschriwwen, vläit fënnt sech nach een elo an der Nuecht, deen nach wëll spillen, wie weess. Den Streambot geet och tiptop. Dat ass elo quasi déi éischt Kéier, wou mer dat um Channel hunn, ne, dofir. Jo, genau. De Mads Play Kanns du dat op der Switch spillen hust? Nee leider net, wär awer cool wann et op der Switch raus géif kommen, mee Blizzard huet jo schonn e Statement gemaach. De Problem ass deen, dass déi schonn op de Konsolen Playstation an Xbox d'Spill hunn an 3 ass schonn schwéier ze handelen mat den Updates an den Serverwartungen an 4 giff hinnen dann halt bëssen ze vill ginn anscheinend. Awer Playstation nach sou vill ronderëm motzt ne. Bah, dat ass kee Cross-Spill, also ech spillen elo wierklech nëmme mat Computerleit, ne, mee déi, dofir sinn et halt och verschidde Serveren, ech denken doduerch ass et halt bëssen schwiereg. Mee bon, Blizzard ass jo scho mol op der Switch derbäi, ne. Mee Overwatch op der Switch géif ech awer wierklech cool fannen. Ech hoffen d'Tastatur klimpert och net ze vill, ne, dat ass och sou e Problem. Sou ech hat fir am Streams net héieren, dass et op Discord selwer wou ech dech moderéieren, et ass mengen ech mam Ingame Sound héiert een am Stream an net fir. Bon, ech denken soulaang de Reaper net do ass no där Partie hei spillen ech e bëssen 3 v 3 Eliminéierung, fir e bësse waarm ze ginn mat den eenzelen Helden. Wéi ass dat dann? Spills du d'Helden alleguer vun Ufank un disponibel oder muss déi och mat Level Nee, fräischalten? nee, se sinn alleguer spillbar an et kommen och regelméisseg neier derbäi. Leschte Mount koum zum Beispill den Doomfist, scho laang ugekënnegt, also laang existent an der Welt. Dat ass halt och eppes, wat Splatoon net mécht, wat schued ass. Si hunn eng rise Welt an si notzen se net. Overwatch huet eng rise Welt an huet lauter Hannergrondinformatiounen. An jo, ech vergläiche Splatoon mat Overwatch, well déi zwee Spiller éischtens zur gläicher Zäit rauskomm sinn, circa, an zweetens quasi de gläiche Prinzip sinn, niewent dem Afierwen an den eenzele Fäegkeeten. Ja. Metzler schafft grad méi awer dann Peer-to-Peer wéi den Splatoon. Leider net. Ja. Ech si gespaant mat denger Theorie, wann s de do sees, datt déi dat nach rappen herno mam Server erëm ofzecancelen. Ech fäerte wierklech, well alleng wa se schonn dee Pay-Modus do erëm verschiben oder ofbriechen, ech meng déi gesi selwer an, datt s de dat net kanns bréngen, keng Server Da an dann spéitstens trotzdem wa se Geld gesinn, verlaangen. hu se esou vill Konsole verklappt an esou vill Leit kafen se sech emol net méi, dann iwwerleeën se Jo, sech vläicht nach mécht et fir dräimol. si och guer kee Sënn méi, déi 9 Euro am Joer anzestiechen. Duerch Amiibo. Da bréng So einfach si all Mount en herno dir Amiibo raus, dat ass dann den Abonnement. Dir huet souvill Konsolen eis kaf, mir maachen iech nach e Kaddo, dir kënnt erëm e Joer gratis spillen. Mhm. Äh, Mann. Ech géif dat zwar net schlecht fannen, wann d'Spiller nach e bësse méi deier man an dat dann den Abonnement ass fir d'Server, ne? Also wär vill méi gescheit. Wär jo mol endlech dann dat se mat den aneren an déi Richtung och matginn, wéi d'Computergedöns ne. Ech mengen du beziels och net elo hei um Overwatch fir do nach en extra Server oder sou ze kréien ne, ginn ech mol dovun aus. Ech bezuelen net extra bei Overwatch, déi Server sinn all gestallt an de Content deen ëmmer erëm bäikënnt ass och komplett gratis. Dat eenzegt wou ee Geld drastécht sinn déi Këschte wéi bei Ower, wéi bei Rocket League, weess de, wou s halt ëmmer divers Saache rauskriss, mee du kriss se tatsächlech och gratis. Fir all Level deen s de mëss kriss de eng Këscht geschenkt, fir Eventer kriss de eng Këscht geschenkt a mëttlerweil kann een och keng Duplicates méi kréien. Dat ass och geännert ginn. Dat ass eppes, dat giffs du dir awer och League mensch wënschen, ne? Jo, wär net schlecht, wär wierklech net schlecht, mee bon, se si net méi grouss wéi Overwatch am E-Sport, mee ginn awer méi grouss, denken ech. Momentan oder Deemnächst sinn d'Finalle vun der Weltmeeschterschaft. Gëschter sinn der gelaf, Polen Pole géint Éisträich. Gruppephas meng ech wor dat. Na niente erëm vu Lëtzebuerg tippen ech emol einfach Nee, drop. nee ech hat extra gekuckt, och déi däitsch Equipe. Nee, kee kannt. Ech mengen et war Counter-Strike, do haten se eng Kéier gerappt, datt Lëtzebuerg mat Fransousen an enger Ekipp do ugetruet waren, nëmmen oder esou eng Zeen mat Frontalieren. Jo, ech mengen do war och Fir esou eng World, eppes. dat war fir e puer Joer, et schellt do elo bäi mir dowéinst och. Oh, wat fir en Troll! Wat ass dat do fir en Troll? Jep, GG. Wëlls einfach mol an d'Lach. Wär ech keng Diva gewiescht, hätt ech net kéinte fléien. Alter Mann, war dat wierklech den... Ja. GG. De Soldier ass tatsächlech rofgefall. Jo bon, wann se net gewanne wëllen, dann äh, kann ech doch net änneren. Wann ihr natierlech op de Kapp trefft, mécht dat méi Damage. Fir déi, déi dat nach net wossten. Äh, dat ass meng ech souguer och a Splatoon esou. Wann een de Kapp trefft, dann stierft den Inkling och schon méi schnell. Also déi, déi Headshots äh, Physik do, déi an ville Shooter halt existéiert. Och an Ech gesinn, de Overwatch. Metzler fillt sech ugeschwat, wëlls de eng Kéier Troll gesot hues. Ja, das gehört du dat mam Teleporter do. Sou, ech hunn halt nees keng Liewe méi. Mee ech sti wierklech eleng hei. Do uewe steet nach Soldier. A soss RIP. Deen ignoréiert mech. Jo, Diva ouni Panzer ka jo näischt man. Da se kommen awer och momentan net laanscht. Bah, ech héieren déi vläicht och, ech hu mäin Ingame Sound elo esou lues, ech héieren déi vläicht och guer net, also. An soss Ben, du hues ni iergendwelch Shooter gespillt, ne? Du hues ëmmer Konsole gespillt. Jo, et ass wierklech, wann ee Splatoon als Shooter kann nennen, dann ass dat och mäin éischten Shooter. Jo, Third Person Shooter, jo, jo, okay. Ech hat eng Kéier Call of Duty 10 Minutten laang gespillt, mee dat ass einfach net mäin Genre gewiescht an der Zäit och schonn. Jo, deen eenzegen First Person Shooter deen ech och nach gespillt hunn war Far Cry. Also dat ass lo kee Multiplayer gewiescht, mee eng Singleplayer Campagne halt. Mee soss halt och nix. Op Overwatch sinn ech och nëmme gestouss well den, also mäi Brudder, mer halt gesot huet du kriss Overwatch grad fir e gudde Präis an war halt wierklech e coolt Spill deemools. Jo. Mir gewonn. Ja, du hutt der gesinn, dat war dee Waggon, ne? Sinn et net un d'Zil bruecht an doduerch hu mir halt gewonn. Nee. De Soldier. Dat war seng Ulti. Ne. Metzler schreift hee war et den Troll an de Relvoy schreift 11 vun 10. Dat heescht wahrscheinlech eis Sujete sinn tiptop oder sou. Kann dat jo nach erklären wou dee Bonuspunkt do hierkënnt. Ah, ech weess et net. Ech kréie mer elo en neie Level, da kréie mer och eng Këscht. Soulaang bleiwen ech nach dran, mee dono ginn ech awer 3 v 3 spillen. Dat ass dann en anere Modus, wou een halt nëmmen eng Chance huet, wann een tot ass, ass een tot. An et mengen ech, et ass eng BO 5. Ech krut keen neie Level. Mee hei sinn halt déi Lootboxen. Kann een halt kafen. Ech weess mol guer net wéivill se kaschten, ech war ni kucken. Äh, mir spillen d'Arcade hei, endgültige Eliminierung. Do gesäit een halt och kann een halt Këschte gewannen, wann een déi Modi spillt. De Steve schreift da Hola, aka Alpenmilch. Ech fänken, ah, ech géif ëmmer gär mat dem Tracer ufänken, mee ok, wa mer gewannen, spill mol Ana. Ah sorry Bert, wann ech bësse Chineesch schwätzen, ne, wann ech soen Anna. Ass ok. An och un den Chat. Ja. Wéi dat ass halt eng kleng Healerin. Brauchs och deng Zäit fir an d'Spill sou eranzeliewen awer. Äh jo definitiv, also ech selwer sinn och nach ëmmer Noob a man déck vill Feeler, mee ech weess awer mëttlerweil ongefähr wéi een et spillt duerch duerch halt de Reaper oder duerch mäi Brudder. Äh, Tracer, ech gi mol dovun aus, dass Tracer eleng eens gëtt an bleiwen hei mol beim Hanzo. Probier mol Pharah do anzesch. Oh Gott. Bleib stoen. Oh, Alter, gut, den. Dat bleif elo och stoen. Ja, da si mer zu zwee géint eent. Okay, perfekt. Ja, hie wackelt hei hin an hier, den Japaner. Lol. Dat war nice gespillt. Wéi gesot, lo déi 3 Charakteren, déi mer gespillt hunn, däerfe mer lo och net méi wielen. Musse mer halt anescht eens ginn. Ech sinn net gutt am Healen, dofir bleiwen ech och mol beim Soldier lo. Ben, du bass jo nach do, ne? Ech sinn nach ëmmer do, ja. Okay, okay, e bësse roueg. Ja, just och, also den Chat ass roueg, ja. Ah, okay. Nee, well et ass relativ blöd, wann ee spillt a mat sech selwer schwätzt, obwuel een e Stream unhuet, deen een net gesäit. Ja, ech hunn ëmmer am Aen, ech hu just nach mat engem aner, gouf ech och gefrot, just deem getippt, ka just dem Spill och net vill soen, well ech et eben net hunn. Nee, Hoffe mer mol, dass de geschwënn e gudden Ersatz fënns fir mech, deen d'Spill och huet an matdiskutéiere kann. Kuerz nach dozou, firwat ass mäi Bildschierm futti? Et ass e Samsung Bildschierm, nei kaf, mol nach net e Joer al, nee vläicht dach mol nach net e Joer al an huet de Geescht opginn. D'Kondensatore sinn anscheinend banne futti. Mat der Garantie gëtt dat och näischt méi, oder? Nee, nee, leider net. Deen anere Bildschirm ass genau dee gläichen an dee leeft nach tiptop haut an deen ass och vill méi al wéi deen anere Bildschirm. Ech hat deen aneren nokaf. Béid Bildschirmer waren knapps 100 Euro. Mee bon. Metzplay freet grad Selbstgespréicher. Jo. Ass dat eng Propos, dass de mat der eleng solls schwätzen, oder? Ech schwätze grad mam Bildschirm. Ech kann och nach in-game den Sprachchat uman, da schwätze ech mat menge Mates. Mee ech gleewe kaum, dass si Lëtzebuergesch verstinn. Bon, si hunn den Hanzo do, deen probéiert mech ofzeschéissen an ech kann géint deen och nix man. Bah, den Healer ass lo wech. Okay, da kënne mer lo e bësse pushen. Okay, Teammitglied ass dout. Ween ass dout? Eis Widowmaker. An do uewen ass een. Pass mal mol op. Wie sinn eis Géigner? Ja. Roadhog kann sech natierlech healen, ass natierlech relativ geféierlech. Ja, lo gëtt et heavy. Wann se mech lo akesselen, da sinn ech fort. Ja. Oh Gott. Do gëtt ellen. Oh, ich krieg mein Mecker nach zréck. Shit. Gutt, da probéieren ech mat Pharah e bëssen eppes. Sinn och. Ass d'Team war och kuerz offline an du has och bei mir kuerz geleckt. Ah okay, bon, ech sinn elo erëm do. War meng Fro iwwerhaapt duerch? Jo, bass elo erëm do. D'Fro ass duerchkomm, jo. Also Season Rewards ginn et jo, mee dës Season sinn se halt bësse méi knapp ausgefall. Keng Ahnung, dat ass net méi sou wichteg oder sou, ech weess et och net. D'Community ass do momentan sou e bëssen gespalten, déi eng fannen et gutt, déi aner soen ah bréngt näischt, well da kriss de nëmmen Trolls och um High Level, weess de. Mee d'Spill ass momentan anscheinend och e bëssen unbalanced, well et gëtt nëmmen nach D.Va, also 3 Helde gi gespillt safe an engem Team an doduerch Na, dat ass oft de Fall, dat se dat dann net méi drop oppassen an ëmmer just eng gewëssen Unzuel vu Charakteren nach Genau, genau. gekuckt gëtt. Ech waarden nach op den Dag, wou e Spill erauskënnt, wou alles neutral. Ah, dat ass ëmmer schwiereg, ne, well du weess halt ni, wat d'Leit nach mat de Charakteren ufänken. De Madsplay freet ob s du wéisst wéi deier Overwatch Over 8 ass. Ech mengen et ass momentan 36 Euro, si mer awer net sécher. Ech hat virdu op Amazon gekuckt, do war et fir 49 Euro Ja 49, ja war ze kréien. Et hänkt awer dovun of wat s de do erëm kriss. Zwëschen 30 50 Euro ass et, mee et ass derwäert, also. Mécht wierklech Laun. So, dat ass eng Map, déi ech zimmlech gär hunn. Kann ee sech gutt verstoppen am beschten. Ähm, Vue dass mir awer elo e Pharah hunn, spillen ech mol einfach e bëssen Widowmaker. Passen hei och ëmmer bëssen op d'Levelen op, well wann déi ze héich sinn, da weess de direkt, dass dat Spiller sinn, déi bëssen Erfahrung hunn. Dat hei ass awer relativ balanced. An no 100 ass net Schluss, dann mengen ech kritt een e Stär an fänkt ee rëm vun null un. Also et kann een dann bis an 200er, 300er eragoen, 500er. Äh, een ass tot. An déi aner verstoppe sech dobannen, ne? Ah, guck mol do uewen. Wat ass dat? Eng Anna? Ja, eng aner Widowmaker. Oh, dat ass jo gutt gaang. Kucken och wat meng Mates wielen, kann ech drop reagéieren. Ah Mei ass och sou eppes, dat spillen ech net net wierklech. Ech probéier mol dat Hanzo, komm. Jeder Tod bedeutet Ehre. Ehre bedeutet Erlösung. Scharfschütze. Ok, een ass uewen. Dat ass rëm déi Widowmaker. Déi och momentan relativ vill Punkte sammelt, well den Roadhog einfach eraleeft. An do ass e méi. Kann awer vill eng fies Combo anscheinend man. Zwar kann ech dat méi. Mat mengen 3 Pfeiler easy treffen. Ja, nee. So nit. Hm. Ah, wann ee sou d'Mauer ëmmer dohinner gaange gëtt. Ja, dat ass natierlech fies, gell. Ja. Gëtt och eng en Déngen méi als The Wall gëtt bezeechnet, ne, Building a Wall. Sou séier kann et goen, ne. Wat ech dann och gesinn hunn ass, dass ech halt an der Zon stoung an einfach vum Méi agespaart gi sinn, vu mengem Méi. An sou konnten d'Géigner halt net déi Zon anhuelen, well ech nach ëmmer dra stoung, wat zimmlech cool war. Top, hien ass schonn alleng do eragelaf. Has de nach keng Zeen wou den eegene Mate sou en Fluchtwee derzou gemaach mat der Mauer wous de Kapp gerëselt hues? Dach, koum och scho vir. Jo, dat war och relativ domm, well den Healer nach lieft. An den han se och relativ schnell Liewe kritt. Yes, Let's Play Made America. Da waarde mer jo och no op eppes mat der Wall. Dat war net gutt. Ech gi mol op e bësse méi Offense. Ah, komm Tracer. Ja, kuck, lo kann ech zréckspullen an dann hunn ech rëm meng 150 Liewen. Dat ass mega krass, gell? Muss ee just drun denken. Ja, lo hunn ech déi éischt Liewe scho verluer. Mee si man gutt de Rescht. Dat heescht ech kann esou bësse sneaky hei duerch d'Zäit reesen a bësse méi schnell dohinner kommen. Dat ass en Torbjörn gewiescht, ne? Ja. Dee kann halt sou kleng Roboteren opbauen, déi een ofschéisst an déi si mega gutt, gell? Oh, ech haassen se. Ah, komm, Anna. Dat ass den eenzegen Healer, deen ech anstänneg spille kann. Oder hallefweegs anstänneg. Hört niemals auf, für eure Überzeugungen zu kämpfen. Also wann een eppes ze zielen huet, kommt roueg an den Chat ran, ne? Mir bäissen och net. Ja, mir bäissen net. Mir wësse just net, wat mer ziele sollen. Ech gi mol ronderëm a probéieren een anzeschlécken oder nee waart mol waart mol bleif léiwer hei bëssen chill mir si jo de Supporter komm stärke mer si mol bëssen oh do kënnt de Tracer ah de Soldier dat ass keng gutt Idee Boah, et schéint och kee sou gescheit ze sinn an mech vun hannen unzegräifen. Metzler schreift huel mol den Legolas. De Legolas, wat ass dat? De Legolas, hä? Schwätzt du vun engem Helden hei am Spill? Sou ee gëtt et net. Dat froen ech mech och, hie wäert eis elo geschwënn opklären, denken ech. Komm zréck, komm zréck. Ah, dat do gëtt sou näischt. Also ee muss natierlech rauslafen. De Soldier kann sech ëmmer nach healen. Mee ech fannen witzeg dass kee probéiert eis vun hannen unzegräifen. Do si mer nämlech momentan. Dee mam Bou ass dat. Dee mam Bou? Et gëtt nëmmen ee mam Bou, dat ass den Hanzo, de Japaner. Ich kämpfe für meine Ehre. Eng, ja. Dat ass vergëft ginn, ech si e bësse gehealt ginn. Ech probéieren halt anzeschléiferen, mee hehehe. Geet nix. Oh, den hunn ech nice getraff. Ja, Mann! Autsch. A wat lo nei ass, ass wann et Gläichstand ass, an si hunn dat scho richteg gemaach, si sti. Nee, dat ass eisen. Oh, nice. Ja, mëttlerweil taucht eng Zon op. Et kann net unentschieden ginn. An hien war esou gescheit an ass direkt dohinner gerannt. Okay, dat war wierklech Dat heescht, déi ass ëmmer op der nämmlechter Plaz oder spawnt se randomly déi Zon? Dat weess ech net, mee ech mengen si ass ëmmer op der gläicher Plaz, dofir stoung hien do. Deen hat et scho calculated. Ech hunn halt bis elo nëmmen am Eldorado en Unentschieden gespillt an do war et halt sou ëmmer an der Mëtt. Let's Play schafft enker jo Legolas oder wéi den och ëmmer ausgeschwat gëtt. De Legolas, de Lucio. Huel dee mam Bou, huel dee mam Bou, jo. Dee mam Bou, dat ass den Hanzo. Mécht wahrscheinlech Referenz vun engem anere Spill. Behale mer 11 Sekonnen. Wa mer neie Level haut kréien, dann kënne mer och nach eng Këscht opman. De Legolas wëll hien. Muss ech mol kucken wien dat ass. Ech gi mol e bësse stöberen soulaang mer kee Match hunn. Ah geet awer relativ schnell haut, ok. Hallo, nee, dat ass aus Herr der Ringe, de Legolas, de Selbstverléiften, lol, Jongen! Ah, dat ass eisen Hanso hei, oder wéi? Ja, mee se kucken doch esou dran. Ass dat dee mat de wäissen Hoer? Den, den Orlando Bloom. Mir si sou spillverdéift an een huet keng Ahnung vum Komm. Ech hunn Herr der Ringe ni gekuckt. Et ass och net menges gewiescht, nee. Ähm, so, ähm, ech hat awer haut, gesäis du, dass de Legolas, kuck wéi d'Sau dra kuckt, sou. Ah, by the way, wee sech freet wien dat ass, dat ass de Metzplay. Moie Metzplay. Ja, moien. Gell, da wéi d'Sau kuckt, sou, hm, kuck emol, hm, ech sinn Selbstverléiften, hm, gell? Ähm. Mee awer déi Saach mat Peer-to-Peer, wou ech jo virdrun ugeschwat hat, ech hat bei Gaming Clerks eben haut e Video gekuckt, dee relativ interessant war fir Leit, déi Splatoon kucken. A wann ee Spill Peer-to-Peer leeft, Splatoon huet een eege Peer-to-Peer entwéckelt. Soll ech dat mol ganz kuerz, ganz kuerz erklären? Peer-to-Peer heescht jo normalerweis, et gëtt een Host, gell? Deen, wann deem seng Verbindung kack ass, ass d'Spill kack, ass et laggy. Wat dir do hutt mat mat ärem Laggy an ärem Online-Modus, ass ganz einfach ze erklären, Jiffreen ass en Host, dat ass de Peer-to-Peer wou Splatoon benotzt. An Kréien schéckt Daten bei bei jiddwereen vun deng vu senge 7 Leit, gell, wann s de mat mat 8 Leit spills, a kritt och vu 7 Leit emol eppes zeréck. An de gëtt awer och nach een Main Host dann dobäi. What? An dowéinst ka sinn, dass du eventuell bei enger Sniper scho laang erschoss gi bass, gell? An jo, hien huet dech getraff an du bass hannert der Deckung gewiescht. An dowéinst, äh, do ass Mario Kart besser bei wäitem. Oh, gleef mer, do ass et genau dat nämmlecht. Du weess och ni, ob s de ee ofgeschoss hues, ob däin eegen Teammate elo do fiert, vu dass ass genau dat nämmlecht. Ah, mee do ass et nach e bëssen egal, keng Ahnung. Nee, dat ass just Splatoon, wou et huet. Dat ass just Splatoon, wou et vun Nintendo, wou et huet. Bei Mario Kart ass et anscheinend net. Ah, Mann, ech sinn awer och en Depp. Ja mee du hues relativ wéineg Leit am Chat, wat jo och gutt ass, verstees de? Gell? Ech war an d'Kommentaren herno nach eng Kéier nokucke gaangen. Mat den éischten hätten, gell, jo mat den éischten do konns de näischt maachen, mee wat dono komm ass, loosse mer esou soen, si wollte mech trollen. Du gees de Meeschter vun den Trollen op sengem eegene Kanal wëllen trollen, yeah! Ech hat elo nach mam, wou och mam Gaming Café ass, wéi heescht en, den deen wou Gittar jo mat mer gespillt huet, mat deem bësse méi krauselegen Hoer. Uewen. Ech hat bëssen nach mat mat deem diskutéiert an dee war tatsächlech och menger Meenung gewiescht. Jo mee Overwatch, mol e bësse iwwer Overwatch schwätzen. Overwatch ass jo cool, mee Overwatch huet relativ verschidde schlecht Eegenschaften, wou se gär wëlle Mainstream-méisseg wëlle maachen. Ech weess net, am Ufank war Overwatch jo esou kritiséiert gewiescht, well se jo just, wat ass et, eng 8 oder 10 oder 12 Maps haten a keen neie Spillmodi etc pp, wat ee vu Blizzard jo net gewinnt ass. Jo bah den Ufank vun Overwatch wéi gesot hunn ech ni matkrut, ech hunn et réischt no engem Joer gemaach zougeluecht ne. Ech wann der wann der wierklech wëllt wëllt mol eng Kéier richteg Informatioune kréien, gitt einfach mol eng Kéier op Gaming Clerks selwer an gitt mol eng Kéier Overwatch an an do hunn se wierklech och och erkläert wat eben déi schlecht Eegenschafte sinn wou se an de Mainstream drasetzen, wou et dann iwwerholl gëtt well Blizzard et mécht. Dat fand ech och ëmmer e bësse komesch, dass Leit bei kommen, zwar wéi bei Blizzard, gell, ok Blizzard mécht eppes, jo dann ass et gutt, obwuel schlecht Saachen dra sinn. Do denk ech mer esou, jo ok, du hues Ruckel am Spill dran, du hues eng Dia-Show bësse gehat, mee ass an der Rei. Jo, nee, nee, mee awer muss muss och kucken, och och wa Blizzard drop steet, Blizzard huet och scho schlecht Saache gemaach, wa mer éierlech sinn. Jo, also bei Overwatch kann ech mech éierlech gesot net bekloen. Ech krut zwar d'News hunn ech ni esou gekuckt ne, ech hunn ëmmer d'Spill, et war eng Zäitchen do hunn ech d'Spill ëmmer ugemaach, do war en neit Update, e riesen Update ze man. Ja, dat ass Blizzard, sorry. Ja, ech war nach ëmmer zefridden. Nee, nee, mee ech weess net, dat ass e Spill, et ass och wéinstens eng grouss Lore hannendrun. Ech meng Tracer, ech meng dat wëssen déi meeschten jo wahrscheinlech, datt d'Tracer Tracer éischter vum aneren Ufer ass. Dat heescht, ech weess net, ob dat esou soe kann, et steet op Fraen, et ass lesbesch. Jo, an dat ass jo tatsächlech, ah mee kann jo awer net sinn an hei an do. Jo, mee wat ass elo esou schlëmm dorunner? Mee d'Welt vun Overwatch ass mega cool. Wéinst Overwatch ass cool. Ech wëll e Kinofilm onbedéngt well se schon déi Cinematic Trailers an Animes gemaach hunn mat deene klenge also si hunn Trailer gemaach dat war ëmmer sou e klengen Anime oder en klengen animéiert wéi seet een dat Computer Graphics. Nee huet net Machinima et se gemaach? Ka sinn, ka sinn. Well Machinima ass nämlech bekannt dass se wierklech Gäil gäil Trailer maache fir Blizzard. Ech mengen dass hir Haus an Hof Déngen wann wann een Trailer eppes ass an ass mega Et ka gutt sinn dass déi dat gemaach hunn. Mee se sinn awer offiziell ne also si kommen fir Charakteren unze unze unzeteaseren. Ech ech mengen de leschten dat war iergendwéi esou e Framënsch am esou rosa pink mauve iergendwéi esou hatt do meng ech war et gewiescht wou s du. Dee leschte war den Doomfist. Ech hat iergendwéi en Trailer gesinn mat mat dem mat dem Déngen virun Tracer wou s lo do geholl has. Keng Ahnung wéi et geheescht huet. Jo d'Diva rond nee nee net d'Diva dat anert mat deenen mat deenen Aen do mat deenen den Waart ech kucke lo soen der soen der lo den Numm. Ech huele mol eng Kéier d'Charakter Déngen oh net net de Legoland nee net de Legoland. Waart kucke mol eng Kéier Overwatch do ech mengen do gëtt jo bestëmmt eng Charakter Déngen Overwatch Charakter. Ass eng Symmetra oder? Well ech deen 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 hat ech iergendwéi gesinn Ah an ja, deen. tatsächlech. Ah sorry, ähm, jo, nolauschteren an spillen ass schwiereg. Jo, Sehr roueg. Ähm, ech hunn dat hei net dran, dat dat Framensch hei. Ech hunn hei all. Okay, ah okay, Overwatch funktioniert mat Offense, Defense, Tank a Support. Mhm. Also och interessant ass dat. Ah, ähm, Widow, äh, Widowmaker. Widowmaker, ah, d'Spannefra do. En, en Trailer wou. Ah, nee, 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 et war d'Sombra gewiescht mam. D'Sombra. Mam Sombra war, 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 war den. Ah, Äh, jo, Animatic. richteg, dat gouf nach op der, dat gouf deemools op, äh, op der Pressekonferenz do ugekënnegt, op der Ja. BlizzCon. Ja, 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 déi Hackerin, du mengs, äh, Ja. hatt hei. Äh, Genau. Ja, ja. Ja, Okay. ja, an da so, Bah, an, ja, lo ass den Doomfist rauskomm, deen hei mat der Fauscht. An dee krut sou klengen Anime halt. Ah, okay, ja, den, äh, de Schwaarzen do. Jo. De Schwaarze mat der, mat der wäisser Kriegsbemalung am Déngen, am Cyborg-méisseg gesäit hien aus. Jo. Ah, Wat das ist halt ja cool cool. war, ass, dass déi, déi Hän, Händchen, déi en do huet, déi gouf et schonn am Ja. alleréischten Overwatch-Trailer ze gesinn. An hat och eng mëttler, eng méi oder manner grouss Haaptroll an deem Trailer. Okay. Widowmaker wollt halt déi Händchen an engem Musée klauen. Fir déi, déi et net wëssen, Overwatch ass halt eng Organisatioun, déi fréier dat Béist vun der Welt verdriwwen huet an d'Welt ass halt vu Roboteren ugegraff ginn. An iergendwann hunn halt d'Staaten entscheet, dass Overwatch Schold ass, dass d'Kriminalitéit op dem Planéit halt méi grouss ginn ass. An dunn hunn déi halt e Kontrakt ënnerschriwwen, deen Overwatch zoumécht an ni méi däerf een iwwer Overwatch schwätzen oder sou. An jo. Ähnlech wéi de Fight Club. Ja. Gëtt net iwwer Fight Club geschwat, mee wëss jiddwereen, dass en existéiert. Wéi gesot, Overwatch däerf halt net méi agräifen, wann dann hëlt iwwerhëlt de Staat d'Roll vum Okay. Beschützer. Nee, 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 well äh, ech mengen, wat, wat ginn, et ginn 3 Fraktiounen iergendwéi esou eppes hat ech eng Kéier gelies. Oh, dat Äh, 3 Fraktiounen? Jo, oder iergendeppes, ähm, de, wat, wat ass et, äh, Tracer an de Gorilla an nach anerer, dat sinn esou Time Traveler, wou duerch Zäit kënnen deelweis reesen an Zäit kënne manipuléieren. Jo, An well, dann, äh, ja. also ech weess, also ech weess lo net alles iwwer d'Universum, mee ech weess halt, dass an där Organisatioun gouf et eng Blackwatch, d'Over, also de Geheimdéngscht vun Overwatch, Overwatch selwer, oh ech muss den Beräich. Fuck. Komm, komm, komm. Ja, et gëtt halt Blackwatch, de Geheimdéngscht, Overwatch selwer an dann nach sou e Forscherteam halt. Oh. Ah, et huet mech. Nee, well, wat ass et, wien, wien ass et, wie, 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 do, dat mat dem, et Méi. Jo, dat Méi. Dat, dat mat, mat, mat dem. Ähm, well ech hunn do sou een, well sou klenge Cartoon gesinn, wou se gemaach hunn. Ech hunn se wierklech witzeg fonnt. Ähm, wou, wou, äh, wou hatt jo seng Fäegkeet mat der Äiswand hëlt, kënnt guer, kënnt jo guer näischt duerch dann. Do steet et viru Geriicht an do ass de Reaper, meng ech, war et gewiescht, jo, de Reaper. Wou se dann ebe kënnt dann, ja mee kuck emol, hatt ass OP, egal wat der maacht, ähm, dir kommt net duerch, sou. Ja okay ja mee awer an da kënnt et dann et huet jo och ëmmer esou esou kleng Roboter dobäi, ja mee kuck dat ass awer esou cute, dat kann jo awer näischt maachen an hei an do. Genau hatt an do do kënnt hatt dann ja mee blablabla an da gesäis wéi et ëmmer méi onangenehm gëtt, oh okay se wannt awer elo raus an dann kënnt se, ja ja mee mat der Äiswand elo mol gell, esou nee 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 hëlt heen tatsächlech dann de säi Blaster a mécht d'Äiswand dohinner a lo schéiss gell schéisst heen schéisst en aneren hannert him gell hannert der Wand wou wou hee steet. An da kënnt hien, steet virun d'Jury a schéisst wierklech alles of. An da da kënnt da kënnt et esou, ok, ok, oh, lo gëtt awer eens. An da si kucken an da mécht hatt iergendeppes Cutes, ok, dat ass fräi gesprach, dat ass an der Rei. Ech hu guer net gemierkt, dass den Relvor Overwatch opgemaach huet. Hei steet elo Overwatch beendet. Ok. Ben? Ass awer näischt, et ass näischt méi am Chat geschriww gi bis elo, also dowéinst sinn ech och roueg. Deen eenzege wuel, dat dat huet ech scho geschriwwen, mee dat ass an der Rei. Mee wéi Da bass gesot. du an Discord komm, do war den Chat tot. Ech kann awer och nach nach Saachen draschreiwen, wann s. Wéi gesot, d'ganz Welt vun Overwatch ass halt mega cool. D'Spill ass nëmmen esou d'Oberfläche vum Ganzen. Natierlech ass wierklech vill méi Story dobäi wéi ee mengt. Jo, all Charakter huet halt seng Vergaangenheet, ne? Do sinn awer och jo verschidden, soe mer et elo, verschidden Heroes, wéi si se jo hei nennen, wou wierklech overpowered sinn a wou ëmstridde sinn. Jo jo genau, ech hat jo virdrun scho gesot, d'Diva zum Beispill ka vill Ultis einfach neutraliséieren. Wéi war et, ech mengen den de Reaper war am Ufank wierklech, jo mee kuck emol de Reaper. Jop, dee gouf och genervt. Jo firwat, wann wann et kann, wann ech weess net, dann spillt allegueren de Reaper, verstees, da spillt kee méi de Reaper, dann dann ass dat kann ass dat eriwwer. héchstens zwee Reaper um Feld sinn ne. All Team däerf nëmmen ee Reaper hunn, kann nëmmen ee Reaper hunn. Dat war onfair. Tell och scho se Reaper hë hë hë. Dee sollt och mol dee sollt och mol kommen hei. Jo jo se just hei e Problem, denn ech sinn de leschten Doomfist vum bloen Team. Mir spillen hei grad sou eng kleng ofgewandelt Versioun vun deem wat mer lo grad gemaach haten am 3v3. Ja, ech sinn tot. Wéi du bass tot? Du leefs bei mir nach ëmmer hei duerch d'Géigend, mee dat ass an der Rei. Dat ass den Delay vum Stream. Yes. Nee, mee ech hat gesinn, wou s de Healer gespillt hues, du hues engem ganz Zäit an de Réck geschoss. Dat fand ech och e bësse komesch, du schéiss engem an de Réck fir ze healen. Jo, dat si sou Patrounen déi halt denge Mates Liewe bäiginn. Et ginn natierlech och aner Healer, ne? Zum Beispill de Lucio, dee léisst d'Musek lafen an deen huet dann e Radius, wou s de dra stoe muss, fir Healing ze kréien. Da gëtt et d'Mercy, en Engel, Schwäizer Engel, deen huet halt sou Straler, mat deem en dech de ganz Zäit bestraalt, fir Healing ze ginn. Lol. Oh, oh mein Gott, do kënnt een. An mir fällt elo nach de leschten Healer net an. Ech kann, ech kann der se soen. Äh, d'Anna. Ja, dat ass déi Sniperin halt. Dann äh, äh, Symmetri Symmetra. Ah, Symmetra. Ja, déi weess ech mol guer net richteg wéi een se spillt, also déi hunn ech nach guer net getest. Ech hat iwwerhaapt hatt. Op Blizzard selwer muss iergend eng Kugel an dann och esou ee Stral wou et op den. Ëmgefall ass. Ey, InScope, ist es so ein richtiger Tom? Jo. Och eng Wa eng oh, kann och Leit hinner teleportéieren. Gesinn. An och eng e Schëld no vir maachen. Interessant zwar. Jerome denkt och er wär der geilste, aber. Teleport Shield. Et äh, fir Healer ze spille meng ech, dofir muss och scho gemaach sinn. An zemools a sou Saachen. Jo, also Mercy kann ech zum Beispill guer net gutt spillen, well ech ja, keng Ahnung. Ech ginn einfach net mat der Steierung vum Mercy eens. Sonder éierlech, gëff mer einfach iergend een Tank a looss mech rantrëppelen a looss mech einfach nëmmen drop schéissen. Punkt. Mee vläicht kanns du de Leit erklären, well ech ech verstinn nämlech den Ënnerscheed elo net tëschent Tank an an Defense. Ah ma Defense déi also den Tank deen huet am meeschte Liewen an d'Defense déi geet halt relativ schnell futti, kann awer och gutt verteidegen well se schnell schéisse kann. Hm. Well normalerweis géif ech soen, een Tank ass ass och ee wou Defense mécht automatesch. Jo, et hänkt halt drop un ob s de Ugrëffer bass oder Verteideger ne. Den Tank stiermt halt no vir fir e bësse Schutz Schutz ze bidden. Ech mengen an d'Defense fält zum Beispill och Widowmaker oder den de Legoland wéi s de en nenns. Ass. Legolas. Wann se vernennt, se vernennen och richteg. Also mat deenen drängs de halt e bësse méi zeréck an d'Tanks déi steieren halt e bësse méi no vir. Déi pushen halt an déi aner drécken halt zeréck. Hm, okay. Mol Charakteren duerch. De Widowmaker gesäit net schlecht aus a sengem Suit. Mm, ja. Déi, déi drängen halt méi zréck. Um Ëngrëff huelen ech awer da léiwer en Tank. Ech spillen och ëmmer eng normal. Dat Gedoomfist do ass mer e bëssen ze vill. Ech fannen Doomfist zwar cool, mee ech fannen en huet keng Zukunft iergendwéi am Competitive. Jedenfalls hunn ech nach net säi Potenzial fonnt. Ech weess net, wann ech iergendwéi eppes spillen, spillen ech eppes wou ech wierklech no un de Géigner eruginn. Vu wäitem sou schéissen, sou Saachen, dat geet mer net. Ech si léiwer e bësse méi op Distanz, well dat schnellt Drécken op der Tastatur, dat läit mer net sou, fir dann am Nokampf schnell ze reagéieren. All Charakter kann natierlech och schloen, ne? Wann een zimlech no steet, kann een halt engem op de Kapp schloen an dann ass en och dout. Jo, wéi den Dénge wou s de elo virun der hues oder has, Ech wéi kann heescht hei de den? Cactus zum Beispill schloen. Jo, dat ass et, den de Roadhog. Jo. Deen dee berühmteste mengen ech wat d'Schloen ugeet. Mat sengem Grappling Hook wou en do huet. Jo, deen deen hëlt der halt déi, jo, deen huet déi déi Fanghaken do. Jo. So, mir si Sinn dat ni iergendwéi bëssen ähnlech? Ja, mir sinn scho. Oh, an da komme se vun hannen an ech kréien nach de McCree tot. Lul. Ja, den der Soldier nach. Mhm. Ja, der sinn nur en Healer do. Ich kann aber mein Mecker zeigen. Soldier och weg. Oh, nice. Wat wat sou eng kleng Quizfro mol fir Äech. Wann ech den McGree gesinn, Dir wësst et, Dir wësst et wahrscheinlech net, mee awer u wéi een Anime musst der denken? Den Anime ass schonn al. Den Cowboy Bebop. Nee, mee den Alter kënnt schonn hin. Ech, ech ginn, ech ginn Iech een Tipp, Et ass een, et ass een, wou op engem Päerd reit, een, wou op, ee wou an engem Auto flitt oder fiert an ee wou an engem Fliger flitt, an engem bloe Fliger. Hä? E bloe Fliger? En Anime? Rennauto an ee Päerd. Saber Rider! guer net. Oh, seriös? De Ben kennt awer Saber Rider. Nee, do passen ech och do. Keine Ahnung, ey. Wéi gesot, hien eenerent mech tatsächlech un de Cowboy aus Saber Rider. Muss mer eng Kéier Saber Rider aginn, an da kuckt der mol eng Kéier an da kuckt, ah ja, geil, ei déi muss ech kucken, déi doten. Déi Jugend vun haut, papa. Déi wëssen jiddweree ween an d'Death Note drageschriwwe ginn ass, awer Saber Rider kennen se net. De Modus do fannt ech awer fannt ech och interessant, wou s grad spills, sou mat dem Faass fir dohinner ze bréngen. Jo, sou gëtt normal gespillt, also dat ass den ganz normale Modus wéi Overwatch funktionéiert. An ech wosst net dass deen hei an dee Safe ra ka kommen. Showdown. Ja, lo sinn déi natierlech alleguer hei an déi aner pushen hoffentlech den Camion. Ah, den McCree mat senger Ulti. Lol. Ech menge se si wierklech laanscht komm, well alleguer op mech gestiermt sinn beim Safe. Ass dach gutt, dat heescht du bass den. Eben, gutt ofgelenkt. An Du och bass nach den e Tank. bëssen Widerstand geleescht mam Lucio do ëmbruecht, Tank zeréckkrut. Wou muss ech hin? Deen dat hust. Jo, mee et ass awer esou. Ech weess net, d'Leit, egal egal wéi e Spill et ass, sief et elo eventuell een Overwatch oder iergend een MMO, Leit wou Tanks spillen an da kréien se e bëssen Damage of, da lafe se direkt fort. Hä? Nee, nee, du muss stoe bleiwen. Am beschten hues de nach en Healer hannert der, dann leeft dat Ding. Problem ass halt wann se vun zwou Säite kommen, dann ass bësse schwiereg. Mee als Tank muss de halt no vir stiermen, ne? Du muss halt dengem Team eng kleng Mauer bauen. Well wéi s du den Tank spills ass well ass eigentlech richteg, well Tank du gees eran, du weess wann s de Hëllef kriss iwwerliefs de e bësse méi laang, gëss de gehealt iwwerliefs de ganz laang, kriss de keng Hëllef du bass dout innerhalb vu Sekonnen. An du ass net esou. Au, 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 dat huet bestëmmt wéi gedoen, dat doten. Déi Fal ass wierklech ongënschteg ageklemmt gewiescht. Nee, nee, mee awer d'Leit kommen ëmmer, jo, mee kuck mol, den Tank stierft dann hei an do. Jo, oder du spills schlecht, well s permanent stierfs. Jong, du bass Tank, du bass net do fir, ech weess net, ouni Kill erauszegoen, dass de, oder ouni Doud erauszegoen, dofir bass de net do. Nee, ech géif awer och Sorry, du bass Tank. behaapten, dass ech nach D.Va am beschte spillen, well ech dat am meeschte gespillt hunn. Ah, kuck, lo hunn ech meng Ulti. Déi géif ech ganz gär dohannen asetzen, wann de Camion kuerz virum Zil ass. Äh, dee Butcher do, deen nervt e bëssen. Ja, kucken ech och. De Relroy schreift, ech wollt scho bal joinen. Wat wollt hien? Bal joinen. Hätt se sollte man. Bon, ech behale meng Ulti, dat ass relativ gutt. Mee wat ass mam Reinhardt als Tank? Deen huet halt e rieseg Schëld, dee vun 2000 Liewen, woumat s de halt och no vir lafe kanns. En ass natierlech e bësse lues, mee och e richteg gäilen Tank. Oh säin Hummer gesäit zwar awer och net schlecht aus. Ulti lo mol hei an, iwwerrascht se e bëssen. Ech sinn zwar lo de gestuerwen, ass awer net schlëmm. Ech mengen ech hunn der zwee mat an den Doud geholl. Ah, mäin Team ass guer net, ah dach se sinn do. Ech meng si schon ja okay. Ja, ja. Nee, well wär lo domm gewiescht, wann ech do d'Leit gekillt hätt an et ass keen deen do um Camion sëtzt oder sou. Ähm, ass de Reinert ee vun deenen eenzegen wou keng Schosswaff huet? Ja, hien huet en Hummer. What the hell? Du gesäit jo béis aus. What the? Äh, ass dat eisen? Ja, dat ass eisen, okay. Sou, den do ass weg. Ah, wat wëlls du? Wëlls du mech hei an engem fäerdeg ze maachen? Machen wir Schutzschild, da können se net méi wierklech schéissen. De Schutzschild ass onendlech laang. Ich meine, op der Distanz kann halt dovu profitéieren. Ech komme kurz zréck, well mein Team net méi do ass. Mä d'Oresia, eben den Tank Oresia, fannt ech gesäit bëssen extrem asiatesch ugehaucht aus. Jo, bah ech spillen, ech spillen deen och ganz gär. Ech fannen deen och zimmlech cool. Ah. Do géif ech esouguer soen, dat dat ass esouguer wierklech ebe esou gemaach ginn, datt och éischter den asiatesche Moart ugeschwat ginn ass, Jo, géif ech bah, emol Overwatch soen. spillt op der ganzer Welt an esou asiatesch Stied sinn och do ganz vill vertrueden. Deem seng Fäegkeete sinn awer och net schlecht vertruet. What the hell? Dat ass relativ cool, well et halt d'Géigner bëssen vun hirer Plaz zéie kann. So, ech hoffe wierklech, dass ech e bëssen Ënnerstëtzung hunn, well zu déi 3 do kréien ech down. Nope, keng Ënnerstëtzung krut. Oder ze Ja, spéit. dann Ech mengen d'Zarya, dat hu mer och nach do. Ah, äh, zum Zarya, eben dat, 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 dat russescht mat senge pinken Hoer, mat Jo. senger gäiler Waff. Ähm, da, da, da ass och, och eng kleng eng Real-Life-Story, ähm, deen e bëssen sech a Cosplay auskennt. Ähm, wie vun Iech kennt Oni Cosplay? Ech mengen, Dir kennt éischter als Lady Barbarian. War an op der Gamescom de Präis gewonnen huet d'lescht Kéier, lescht Joers. Mëttlerweil säin eegene Shop huet. Genau. Oh, deen ass voll eragelaf. An de Shop. Ja, hatt huet jo. Ah, dee, dee, sorry, ja, okay. Hien ass sou am Spill dran. Ja, definitiv. Ja, bal, mir hunn nach eng Minutt an mir si kuerz virum 10. Geet ëm alles. Geet ëm alles, das Ranked. Yeah. Wann ech net gewanne, kréien ech kee Brout den Owend. Gi einfach an d'Broutkëscht, huel se raus, da ass d'Saach an der Rei. Hallo? Déi ass zou, soulaang ech net gewannen. Ah, so, hei. Ech kréien e Kënns bei Schlëssel. mech laanscht, da ginn ech der eng, eng Scheif Golden Dat ass Toast. fein. Gutt. Haut. Alter. Das ginn hei, kommt, kommt, schnell, push, push, push. Gëtt nach e bësse Verlängerung wahrscheinlech. Ah, ass jo erëm vun hannen ugegraff ginn. Mee lo, lo mussen se grad halt matkommen. Kann een net dohinnen am Eck campen. Du gees awer do doduerch wéi Botter mat dengem Déngen. Du, soubal wéi s de an dengem klenge Mini-Panzer do dra bass, gees de alles platt maachen, wat virun der ass. Mhm. Du bass aggressiv vun denger Säit, du klengt Ah, lo Meedchen sinn se do. all tot. Oh, wa mer lo net schnell genuch do sinn, dann ass d'Verlängerung riwwer. Ja, lo ass et warscheinlech riwwer, jo. Si hätten halt direkt misste matkommen. Einfach laanscht lafen. Äh, ja, okay. Wéi gesot, eben ähm, den, äh, eben den Tank do, Zarya, äh, huet d'Uni Cosplay jo och den äh, lescht Joers den Lux, äh, net de Luxcom, de, de Gamescom Contest vun Blizzard jo gewonnen. Äh, jo, ech sinn net an där Zeen esou dran, also ech weess et net. Fuck, gesäit dat Ding ass geil aus. What the hell? Äh, ja. Ja, dat hat jo och tatsächlech de Contest jo äh, gewonnen. An ja, hat huet och wierklech ganz vill Méi ginn. Hat huet souguer e bësse Russesch geléiert, gell, fir den Accent einigermoossen drop ze kréien. Hat huet och, äh, wat ass et, äh, Muskelopbautraining gemaach a lauter esou Saachen. Wéinst ass. Saache kucks wéi Overwatch. Jo, Metzplay, fir een deen dat Spill do nach net gespillt huet, gesäit et iwwersiichtlech aus oder éischter chaotesch? Chaos vum Relvoy gëss de dat gefrot. Ech fannen et gesäit nach iwwersiichtlech aus. Mir sinn éierlech, et ass Blizzard. Ech hunn nach net erlieft, datt Blizzard iergend ee richteg komplizéiert Spill bis elo gemaach huet. Oder nee, weess de wat? Si mir an engem Übungsgefecht? Ah ja, okay. Nee, just et si verschidde Saachen, ech mengen, et ass och e bësse LOL-orientéiert, dass de eben vun alles ebe just ee Männche kanns huelen, dass keng zwee kanns huelen. Dat fannen ech e bësse sou komesch, mä awer soss verschidden Modien, ech mengen déi wou mer elo gesinn haten mat dem, mat dem, wat ass, mat dem Truck dohinner bréngen, dat ass och nach interessant. Awer ech fannen et ass iwwersichtlech. Mee ass et wierklech esou schwéier eropzekommen am Ranked? Ech hu Ranked nach ni gespillt, also ech weess et net. Mee wat ass den Ënnerscheed elo tëschent Ranked an eben esou Fun spillen? Ass wierklech esou wéi bei. Et gëtt keen Ënnerscheed, mee wéi gesot, wann s de gewënns kriss de halt Punkten a wann s de verléiers, verléiers de halt Punkten. Esou ähnlech wéi, oder, oder esou schwéier oder esou ranked wéi Splatoon oder esou eppes oder wéi éischter Call of Duty oder Also mat wat kann een vergläichen wéi s de kenns? Balancing-méisseg ass et besser wéi Splatoon Ranked Modus. A soss ass et och besser wéi, denken ech, de Rocket League Modus am Ranked. Seriö? Mhm. Wat ass da sou besser wéi Rocket League? Rocket League ass jo awer tatsächlech een, wat am E-Sport a kompetitiv sou wäit héich ass. Jo, mee ech géif mol behaapten, datt den Modus méi fair ass. Also de Rang gëtt besser ugepasst un dech. Okay. Mee wéi gesot, dat sinn nëmmen Hörensagen, déi ech halt sou matkrut vu mengem Brudder. Ech selwer hunn et nach net probéiert, net gespillt. Ech ka mer awer virstellen, dass den Niveau zimmlech héich ass. Och scho vun Ufank un. Okay. Was, hien ass am Gang do ronderëm ze danzen Ja, op, ech op fänke dem ganz Daach. gären an der Verteidegung mat Pharah un an drängen se léiwer zeréck. Warte mol. Ja, da kommen ech op den Daach. Ass e bësse safe. Sou kommen se nämlech net sou liicht op de Waggon. Ech muss net direkt punktgenau treffe mat där heitem Charakter, dat ass halt cool. Bis du ewech. Also Charakter fir mech am beschten. Net zielen einfach nëmmen drop schéissen, du trëffs souwisou. Ech hat scho mega gäil Partië mat deem, mee dat heite leeft momentan e bëssen schlecht fir mech. Den Soldier steet do ganz gutt. Kucke mer mol op deen noluet. Oh fuck, Iwwerraschung. Kënnt den Tank rop. Ja, ech bleiwen nach e bësse Pharah, bis dass se an der éischter Kéier sinn. Ja, do kréien ech bëssen eppes virzeliese vum Relvoy. Hm, also bis Diamond geet et nach zimlech gutt. Ech kréien zum Beispill fir all Game wat ech gewann ca. Plus 30 a wat ech verléiere minus 20 ca. Hänkt awer och dovun of wéi eng Stats de hues par rapport vun denge Matspiller. Mm. Okay. Okay. Mee, mee dat doten ass wierklech eben sou eng Aart, ähm, ah, wéi heescht, ah, wéi heescht et, Tower Defense oder wéi, wéi haten se et Jo, genannt? genau. Team Fortress, Team Fortress. Genau, genau. Domat gëtt et Das och, ass mengen ech, oft verglach. Ja. Nee, dat do gëtt näischt. Do muss ech eppes anescht huelen. Esou vill Bonus wann eng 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 Winning Streak kritt dann wahrscheinlech huelen ech un. Oder éischter esou eng Winning Streak wéi an Call of Duty. Naja, dat schreift de Relver grad, geet et nach besser mat der Winning Streaks. Bah, Winning Streaks ass och ëmmer esou eng Saach, wou ech ëmmer esou e bëssen esou mat engem coolen a mat engem schlechten A kann gesinn, well wann s de elo eng Winning Streak hues zum Beispill eng oder eng Kill Streak, wéi et jo ass bei Call of Duty, do denken ech ëmmer esou, jo ok, hm, do kënnt elo grad een Hubschrauber wou dech ofknallt, du kanns näischt maachen, do kënnt eng Dron erof wou dech ofknallt, du kanns näischt maachen. An do muss ee kucken, wéi d'Balance ass, wann s du elo eng Winning Streak hues. Ech weess, wann just Winning Streak ass zum Beispill, dass de dann, ech weess net, duebel oder dräifach méi Punkte kriss, gell, dass du eropkënns, dat ass fair, dat ass an der Rei, dofir gëss de belount. A wann iergendwéi dann eben deng Waffe besser sinn, falls de eppes Extraes fräischaltes an hei an do, ah, dat fannt ech ëmmer scho e bëssen, e bësse méi komesch. Wéi ass et eben da lo mat de Waffen? Ass, ass dat alles ëmmer Standard, oder? Jo, dass du kanns nëmmen den Texture Texture veränneren, awer du kriss keng weider Stats bäi oder sou, well s de besser Waffen hues. Sou eppes gëtt et net. Typesch Blizzard, ok. Jo, ass cool dat Also, du doten. kanns halt nëmme sou Skins fräischalten, déi awer keng Stats Boosts hunn oder sou. Dat heescht net, dass elo een Hoodie keefs, wou dann elo Ja, keine Ahnung, sinn. Ugrëffsplus hunn oder sou. Dat gëtt et alles net. Wat ech awer gutt fannen, ech hu léiwer dat, dass alles vun Ufank u festgeluecht ass an een net nach do un sengem Charakter ruschaffe kann. Dat ass eppes, wat ech guer net gär hunn. Bei Splatoon geet et nach, mee déi ganz Perks-Geschicht war am éischten Deel esou korrupt. Hei gëtt geschriwwen. Yep, ech schreift erëm. Gëtt och eng Losing Streak, wou s de méi vill verléiere kanns. Firwat zweemol awer? Jo. Jo, awer. Fazit, kuck dass de gewënns. Ech mengen, dat ass jo och Sënn an Zweck vun engem Shooter, wann s de spills fir ze gewannen. Sou, hm. Ech mengen, do ass den olympesche Gedanken wierklech fehl um Platz. Dabei sein ist alles. Nee. Ech bleiwen nach hatt mol am Eck stoen, ech loosse mech permanent ofschéissen, dat geet schonn. Entweder kucks de gewannen oder spills en Troll ronderëm, also eppes muss dech entscheeden. Oh, deen ass betäubt. Ja, nice. Do kann man de Camion e bëssen zréckpushen, dat ass halt och nice. Ah nee, waart mol, den ass um Checkpoint, ne? Den ass nach guer net weiter, ja. Soll meng Betten, ech weess net, fäert man se net einfach, ech schéissen einfach dem Camion an d'Pneuen, dass e méi weider fuere kann. Äh, well de Camion keng Pneuen huet, mee Antigravitéitsdénger. Ja, da schéisst déi futt, kann en net méi weider fueren. Ech wosst net, dass, also, Domm, ech hätt hallo? net dohinner gerannt mat iwwer, also wann ech d'Pneuen net wollt weisen. Schéisst einfach dann drop schéissen, da geet dat schonn. Wou soll do de Problem leien? Wéi am richtege Liewen, hallo? Mussen si se reparéieren wéi bei Battlefield? Déi et net wëssen, bei Battlefield do gëtt et tatsächlech eng Klass, andeems se just mam Schweessbrenner un der Hüll ronderëm werkelt, kann se en Auto flécken oder e Panzer flécken. D'Klass kéint dat jo man. Mee dass doriwwer wat, du muss den Transporter oder si mussen Transporter an. Si mussen den Transporter an eis Basis bréngen. Wou natierlech Geld dran ass, oder just eng Bomm? Ech weess net wat se do transportéieren. Et gouf eng Kéier gesot, wéi gesot an deenen Trailer an esou, mee ech weess net genau wat et ass. Well wann et eng Bomm ass, da géif ech net grad drop schéissen. Ech ech man lo Bastion. Airforce spillt jetzt Overwatch, das ist by the way de Reloaded. So, ech siche mir lo eng schéi Plaz an da gëtt e bësse gebrollert. Ah, dat heescht ëmmer ëmmer wann elo een dout ass, kanns de Ech kann kanns de mäin eng. Hero ëmmer wiesselen, wann ech an der Base sinn oder dout sinn. Dat ass och zimmlech cool. Well s de halt op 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 divers Eventer halt counterpicke kanns. Situatioun och reagéieren deementsprechend. What the fuck, dat dote gesäit zwar wierklech aus no, jo, ech hunn eppes Grousses am Grapp. Jo, wéi gesot am Ufank hunn ech jo Pharah gespillt fir e bëssen offensiv si schnell ze kille fir se zréckzedrängen an elo sinn ech halt e bësse méi defensiv. Ja. Fir halt Géigner e bëssen opzehalen. Weess net, awer et sinn elo nach ongeféier nach 3 Minutten, wou mir elo hei am Stream gesinn. Ähm, ass dat nach relativ gutt, wou der steet, oder ass dat schonn esou, Äh, äh? ass relativ, gëtt elo relativ schwiereg. Okay. Also. Okay, elo kommen se. De Relvoy schreift, En huet e puer Tipps fir dech, also net fir dech ze kritiséieren, mee fir dass de besser gëss. Zemools béi Soldier ass et fir d'Ufänger normal mega vill op de Buedem ze kucken. Probéier ëmmer op d'Kapphéicht ze zilen. Jo jo, dat versichen ech jo, mee ech si lo net de gebuerene First Person Shooter, ne? Dat han ass mäin alleréischten richtegen First Person Shooter. Also de virdru war nëmme Far Cry an do war een Level wou ech stonnelaang houng. Platoon? Dat ass en Third Person Shooter. Ah dat ass meh. Meh. Ah. Gib Shield. Nee, entweder ass e gebuer fir Shootern ze spillen oder ass net dofir gebuer, ganz einfach. Jo, wéi gesot, Do, ech spillen äh, aus Spaass an net aus iergendwelche competitive Zeenen. Hei geet zeréck. Oh, dat ass gutt, dat ass gutt, dat ass gutt. Nice, nice. Jo, e geet natierlech méi lues zeréck wéi si pushe kënnen, dat ass halt e bësse blöd. Jo, dat ass jo normal. Well op enger riiter Streck ass. Wann elo um Bierg ass, da kanns erofdrécken. Also si man egal wéi ëmmer e bësse plus. Dowéinst soen ech et nach eng Kéier, huet se geschriwwen. Hei an do. Jo, nee, mee ass an der Rei. Nee, mee ech weess net, wann s. Ellen. Dat ass mol meng Meenung. Wann s de eben esou ee Stream kucks, wou Overwatch gespillt gëtt, ech mengen du kucks jo haaptsächlech wéinst der Persoun wou et spillt an net, ok e spillt jo immens gutt an hei an do. Ech weess net, wa mer elo iergendwéi kucken, wann s de wierklech e professionellen Overwatch-Spiller wëlls kucken, da kucks warscheinlech keen aus Europa, da gees iergendeen aus Amerika oder aus aus den asiatesche Länner kucken. Ech mengen do fänke mer och da schonn do un. Déi wou dat och professionell maachen. Dir hutt verluer, oder? Nach net ganz. Oh Gott, ja, Ulti vum Tracer. De Ralver schreift nach eng Kéier, Maja, dowéinst soen ech dat nach eng Kéier mat engem grinsende Smiley. De Ralver kann och gäre spille kommen, ne? Säi Doomfist-Play war gëschter net sou déck. Deen analyséiert dech hei grad, wat s de genau méchs, wou s de genau ziils. Ja, dat ass ëmmer méi einfach gesot wéi gedo, ne? Nokucke ka jiddereen a kritiséieren. Muss spille kommen. Akommen an erklären. Ja, ja, mee esou Leit kennen ech och. Da kënns de, da leefs de kuerz ëm den Eck an da bass de schonn dout. An denks de esou, Wou huet dee mech elo erschoss? Tatsächlech nach. Hallo? Lo kënnt den Expert. De Rapper. Nee, nee, net Expert, net Expert. Ech hunn bësse méi oft gespillt, jo. Okay. Ass en Troll. Äh, ah, nee, nee, de, nee, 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 wéi heescht den? De Pepe! Den Trollface Pepe! Hat nëmme Go, oder? Ja. Ja, wat huet en da elo alles falsch gemaach? Ass et sou schlëmm? Nee, nee. Wierklech net. Ah, lo, lo kritt en de Mond net op, ne? Äh, nee, mee ech wëll einfach nëmme, dat ass mer krass opgefall bei Soldier. Mee méi och net, also Ja, du bei kanns deng Soldier E déi spillt ganz net Zäit nëmmen spammen. äh, ronderëmlafen an schéisse, wéi gesot. Ja, mee Mam Aimbot. sinn och net de mega kriteschen. Wallhack. Kënnt nach iergendeen an d'Grupp? Nee. Nee, nee, mee awer elo mol, mol esou eng Fro, du als Expert, Wann een elo esou Leit huet, esou wéi ech, wou, wann ech elo zum Beispill Call of Duty spillen, ech huelen d'MPP90 respektiv P90, also ech sprayen. Ja. Ja. Dat heescht, ech molen d'Mauer un an treffe kee Géigner. Wat ass fir mech am beschten? Wat? Wéi war d'Fro? Ah sou, am Ingame. Wéinst du da soll spillen? Ja. Winston, deen huet, also deen huet einfach nëmme sou eng Blëtzwaff an du muss nëmmen e bëssen op eng bësse méi no Distanz kommen an da kanns du deen einfach fortbrutzelen an du muss net zilen. Du kanns och Healer spillen. Ja. Da bleifs Ja, einfach okay, hannen. oder Healer oder Symmetra oder wat Nee, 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 ech ka keen Healer spillen. Looss dat sinn. Healer ass eppes, nee, dat ass esou een No-Go. Ok, de Winston, da kucke mer mol, ween ass dat? Ah, oh, dat ass den Af, ass dat. Ass Do den ginn ech awer Af, och ja. getraff. Do gesäit ee mech jo schonn op, op wäitem kommen. Hal op. Ok, jo, ech weess, wat s de mengs. Do muss ech awer guer net spille kënnen. Seriö? What the fuck? Nee, nee, nee. Deen ass wierklech gehirlos. An nimm och och nach ee Schëld. Oh nee, hal op, hal op. Seriö? Dat war eng Klass fir mech. Wie kennst du den El Okay. Paso oder wéi? Nö. Ah ja, by the way. Anscheinend kann een an dat Teleskop kucken, wann een drop schléit. Dat krut ech och vu mengem Brudder gesot. Wat kanns du kucken? Ja, Ah ja, wierklech? wann ech R gedrückt halte. Oh, wie cool. Dat si wahrscheinlech souguer déi Space. nächst. Oh mäi Äh, Gott, do si mir. Okay. Do si mir. Wéi cool. Dat wosst ech guer net. Also, bis dass mäi Brudder mer et gesot huet. Was ist dat do? Ah, ähm, ähm, mein Oh. liewe Blackstar, Äh, äh, das, das mer jo déi, déi Band do geschriwwen. Ech hat, ech hat mer se e bëssen ugelauschtert. Mhm. Ähm, si hunn net vill erausbruet. Nee, nee, net vill, mee wat se erausbruet hunn, ass awer cool. Ja, ja. An dat ass souguer eng lëtzebuergesch Grupp. Fuercht. Jo, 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 dat ass en Lëtzebuerger, en Belsch an e Fransous. An, an natierlech ass, ass Bescht d'Grupp, Kombi. Hm? natierlech ass d'Grupp wierklech an engem schéinen Deel vum Land gegrënnt ginn. Mir nennen se ëmmer den Dräilännereck. Also, cool. Also ech war och schonn op Concert vun hinnen an wéi gesot deen een ass mäi Proff gewiescht an seng Musek ass halt einfach top. Waren um, bah ech hat gekuckt iergendwéi um, wat war et, Rockefield mengen ech war et. Jo, do waren se, jo, dee Video kennen ech, jo. Ok, ähm. Oh, den Heal war duerch. What? Spills du Druid? Den, den Heal war duerch, ne? Kenns du dat Matchplay? Spills du Druid? Den, oh, den Heal, dee war sécher duerch gewielt. Ech spillen, ja. Gell, ok, just dass awer seng, ech weess net, seng Tier eent Schëlleren nach grad gefëmmt huet, den Druid. Déi gesinn aus tatsächlech wéi Gras mat Äscht wou rauskommen. Dat ass dat Bescht un der ganzer Saach. Nee mee wat ass wann ech awer elo, ech weess eng aner Klass wëll spillen ausser elo de Winston? Du muss alles testen. D.Va, sou wéi den Erik, D.Va. Ja ech spill D.Va. Ah ass ass déi sou sou an sou Anfänger-like? Jo déi ass relativ einfach well se net vill ze vu Funktiounen huet ne. Op de Punkt, go! Ja. Go go, wien ass dat dann? Cool, da souguer en Zwerg dobäi. Ja. Oh Gott. Nee, firwat? Anna, please. I'm sorry. Ah, das ass en Problem. Du hues iwwerlieft. Gesäis du, du kills alles. Ech weess, Widowmaker war vläicht net de besten. Wat, wat, wat? Lol. Den äh, Torben Jörn, gell? Zwerg. E schléit mam Hummer nice. op, op, se, op seng, ech weess net, op säi Geschütz do. Ja. An e, e mécht et méi grouss domadder. Ja. Ja, Tor, Torbjörn. Das ist so wie bei Team Fortress. Okay. Typesch Blizzard. Na, Team Fortress ass Valve. Ah, fuck. Rip. Ja, okay, déi benotze grad richteg domm ihr Ultis. Wir si richteg no bei eisem, bei eiser Base, also wann déi eis lo scho fort pushen, hu mir derno den Spawn Advantage. Mee säit wéini spillt dir da schonn Overwatch? Ech säit Ufank. Säit Ufank? Dat heescht huet sech da lo. Also säit wéi et aus der Beta war. Ganz genau. Am An net, Positive net, net konsequent. Ah okay. Halt. Huet sech Also, elo vill am Positive verännert oder et ass éischer vill méi casual ginn? Nee, dat ass éischter Géigendeel. Keng Ahnung, si probéieren iergendwéi alleguerten et iergendwéi recht ze maachen, mee e puer Saache sinn halt bësse komesch. Wéi zum Beispill de Roadhog, dee mam Hook, dee gouf komplett geféckt. A wéi enger Hinsicht? Ma seng Hook déi ass halt déi ass schon 4 mol oder sou reworked ginn, awer si gëtt ëmmer méi komesch an si sollt einfach erëm sou wéi um Ufank gemaach ginn. Merci. Et war einfach funny. Mee de Problem war, dat sinn, e war halt en Tank, mee e konnt one-hitten an dat wollten se net. Also hunn se et draus gemaach. Tank Oder wou se- one-hitten kann, what the fuck? Ja. Dat klingt bëssen OP. Ja, ja, ma ja, dat war et jo. Mee äh, kuck, et ass Minimal. esou, also et ass esou, äh, säin Hook konnt ganz um Ufank, ähm, wann s de ee gehookt hues, konnt deen nach hannert eng Mauer spra-, also Währenddeems de zum Beispill an engem Sprong war, konns de een hooken. Wanns de awer während dem Sprong nach hannert eng Mauer komm, dann konns de en trotzdem hooken. Dat heescht Leit sinn sou duerch d'Wänn gaangen souzesoen. Déi sinn einfach trotzdem bei dech komm. An dann hunn se et gefixt, dass Leit halt wann se nach hannert eng Mauer kommen, dass den Hook ofgebrach gëtt. An do ass et ëmmer méi komesch ginn. Elo ass en iergendwéi esou, dass den Hook net ganz virun hir gemaach gëtt, mee nëmme esou op d'Säit, also esou, also du kanns halt net méi one-hitten, well déi, déi, du hues jo eng Shotgun a well se net méi esou krass, wann se net méi esou krass virun dech gesat gëtt, kanns de halt manner Bullets an d'Fress schéissen an dowéinst ass se elo scheiss. That's it, that's the story, story of Roadhog. Elo spillt keene méi. Obwuel, de Roadhog gesäit bëssen aus esou wéi ech vum, gell? Uhr aus. Just ech si bësse méi schéin. Nee, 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 mee awer ass dat elo gutt fir d'Spill gewiescht, dass se éischter méi vum Casual ewech gaange sinn? Well am Ufank hu se awer wierklech vill op Casual gesat. Jo, jo, also normal, dass se am Ufank am Casual gesat hunn, datt méi, datt méi Leit kënnen uschwätzen. Fir datt méi Leit spillen. Am Moment, am Moment gëtt alles gekuckt, wéi ass e Competitive, wéi leeft et am Competitive mat den, mat den Charakteren an da ginn se deem, deementsprechend genervt beziehungsweise gebufft. Oder aus dem Game geholl. Ja, oder dat. Wéi aus dem Game geholl? Nee. Rausgeholl ginn. Ja, et ginn déi Spiller. Dat ass halt sou den Meme, dass de Roadhog halt elo komplett aus dem Spill. Ja, oder och wéi ech déi, wéi ech déi, déi sech unsichtbar do ka maachen. Ah, Sombra, ja. Das, ja. Mir kuck zum Beispiel Sombra also am Casual. Am Som äh, Sombra so zu Ja, mee zum Beispiel am Casual ass Sombra lo zum Beispiel den unviabelste Scheiß op der Welt, awer competitively ass er mega viable. Well du als Team, wann du gutt koordinéiers, trotzdem mega vill domadder ufänke kanns. Mee als Casual, kuck zum Beispill dat heite Game, mir mir si jo grad guer net um Gaang iergendwéi ze koordinéieren. Jiddweree geet e bësse fir sech selwer ran an dat, ja, dann dann ass d'Sombra och scheiss. Ech weess net, et ginn jo Leit, déi vergläichen jo ëmmer Spiller mateneen, obwuel s de net vergläiche kanns. Ja. Zum Beispill e Battlefield an e Call of Duty kanns net vergläichen. Ganz einfach erkläert, Battlefield ass een Teamplayer, ass een Teamshooter an e Call of Duty ass een Ego-Shooter. Ego, what the fuck? Kennst du Bezeichnung vun Ego-Shooter? Overwatch ass och en Ego-Shooter. Ego-Shooter ass first, first person, ass Ego-Shooter. Ja, Moment, ech, ech erklären lech och, da kënnt der vläicht och nach d'Fro beäntweren. Oder mengs du elo Ego mat Ego, egoistesch? Ego kënnt vun Alter Ego. Ja, nëmmen, ja. nëmmen egoistesch vun där Hinsicht aus. Well wann s du a Call of Duty wierklech een hues, wou wierklech alles ähm, auseneen hëlt, ja. wat net bei 3 um Bam ass, gell, an duerchleeft an net eemol stierft, gewënns du. Hues du sou een Typ bei Battlefield, Gell? Oder eventuell nach een zweeten, verléiert däin Team sécher. Well do muss de als Team zesumme spillen. Well do geet net duer, dass jiddwereen eben per just nëmmen, ech weess net, Sniper hëlt. Dat heescht, du brauchs de Medic, du brauchs de een, wou Saache reparéiere kann. Jo. Dat wierklech Team. Okay. Do Leit tatsächlech just hiren eegene Béier maachen, hir eege Partie spillen, ass et dann wierklech nach ze gewannen oder guer net? Boah. Ech hunn déi Map iwwerhaapt net gär. Guer keng Ahnung wéi een déi spillt. Killcam! Nee, mee op op eng Kategorie ass et dann anzesetzen. Dat heescht éischter, du muss als Team zesumme spillen oder? Ja. Ja. Ass a wierklech krass als Team zesumme spillen. Da gëtt et do gëtt kal bal keen eent wéi 6 äh, dat geet bal net. Okay, och net mat esou ähm, overpowered Klassen wéi den den äh, wéi huet de geheescht den wou nach cool war den Roadhog. Du kanns ëmmer nëmmen ee, dat war halt de Pro, also net de Problem, dat war halt am Fong jo gutt, awer dat ass de Problem, dass de net alleng kanns jiddwereen maachen, ass einfach, du kanns ëmmer een all 8 Sekonne souzesoe one-hitten. Also dat ass schonn OP gewiescht, awer du kanns trotzdem, also dat ass sou sou e fette Fleischklops gewiescht, dee kanns du halt schonn schnell fort. Salut. Moin. Okay. Schon 29 Eliminations, what the fuck, wat hunn ech gemaach? Dat ass net schlecht. Spills de Tank? Da muss de stierwen. Nee, mee wéi gesot, gesäit cool aus, mee et ass, et ass, et ass net mäi Genre, loosse mer mol esou soen. Ech kann awer och verstoen, wann een dat iwwerhaapt net gär huet. Wéi gesot, et ass cool, dat ass eng cool Idee vu Blizzard, dass se eben och an de Shooter-Beräich eben domat era wëllen, eben och nach eng eng weider weideren E-Sports-Beräich wëllen opmaachen. Wat d'Leit net wëssen, E-Sport eigentlech erfonnt mat Starcraft. Hust. Gell? Wat? Wat d'Leit net wëssen, so enke. Blizzard huet eigentlech den E-Sport erfonnt mat Starcraft. Mat Starcraft, jo sécher. Do dowéinst, an ech mengen wann een een Ego, een, wat ass, Ron, hal der op mat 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 jéimeren, hal der op, stierf einfach wéi e Mann, oder hues grad eng Fra geholl wou s du gestuerwe bass? Ech gleewen net. Nee, ech weess net, wann een tatsächlech am E-Sport Beräich eben esou eppes Grousses lancéiere kann, dann ass et nämlech Blizzard. Gesäit een et jo, et huet jo iergendwéi e bëssen Erfolg. Boah, Doomfist ass esou komesch, ech spillen dee mol. Funktionéiert jo. Spillt ech och op der Map? Jo. Jo, das gaf op, op der anerer Säit. Da musse mir defenden. Do ass eppes ähnleches wéi Capture the Flag. Jo. Mee et ass halt an Overwatch bëssen méi. Ja, dat ass éischter sou e Fun Game Mode, deen ass null competitive. En ass och net gutt balanced, well du kanns einfach ze vill defensiv sinn an dann hues de halt de Fall, dass et ëmmer Onentschidde gëtt, ne? Ja. Dat ass halt bësse blöd. Den Problem ass, du muss net et attackéieren, wann s de ëmmer defends, dann. Ja, kënns de och hallefweegs un däin Zil. Ja. Jo, jo, mee pass op, Soubal du Search fir Capture the Flag hues, bei deene meeschten ass et esou, egal wou, egal a wéi een Genre s de gees, déi meescht lafen einfach just no vir. Et ass keng Sau wou hannen Defense mécht. An Nee, da denk ech mer bei, esou, bei, bei deem Game ass et net sou. Bei deem ass et ënnerschied, ass genau de Seriö? Géigendeel. Ja, bei Ja. deem ass Ja. genau de Géigendeel. Da traut Dat sech ginn keen einfach. unzegräifen. Ja, ganz Geil! genau. Nee, nee, dat ass net geil. Langweilig. Fuck, jifferen déi schon eng Das Kéier. wär so, als géifs de, als géifs de Warsong spillen, wou, wou 10 Leit hannen op der Base sinn. Okay, Weess du, wou du 10 Leit weess genau wat ech mengen, Reaper. Ja, Du weess nee, nee, genau nee, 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 wat dat, dat, dat ech mécht kee mengen. Spaass. Dat mécht kee Spaass. Weess de. Fir Leit, déi déi et nach net wëssen, ganz am Ufank huet World of Warcraft Warsong Gullet gehat. Dat war tatsächlech och nach gutt gewiescht an dat huet Stonne gedauert. Firwat? Ja, ouni Kack. Team 1 ass no vir gaangen, Team 2 ass hanne bliwwen, huet gedefft. Dat ass an der Rei. Lo, wann ee schreift def, da gëss de ugekuckt, da gëss de ausgelaacht, da gëtt Enter slash Spit gemaach an da lafe mer alleguer no vir a jiddwereen, deen ee klaut dem anere säi Fändel. Wow! Wee geet lo de Fändel sichen? Ah nee, ech verteidegen hannen de Fändel. Da stees de zu 10 Leit han de Fändel ze verteidegen wous de geholl hues vum Géigner. Den anere mécht dat selwecht. War dat elo war dat elo sou richteg Reaper? Genau sou, ah nee, bon aktuell weess ech net, oh fuck sinn dout, aktuell wéi et aktuell ass weess ech net, mee halt am Moment, ech mengen an letzter Zäit wéi ech gespillt hat, leeft alles einfach op d'Feld. Kee wëll drop goen, kee wëll deffen, iergendwéi sou gëtt hunn ech dat Gefill. Nee, dat Schlëmmst ass, wann wann s de deffs, gell, da gëss de guer nach als AFK markéiert. Da schreifs de, ech sinn ganz ein hei um ganzen Also, ze deffen. oh mäi Gott. Okay, et kënnt jo awer Oh keen mäi Gott. duerch. Ja, si solle mol bis an d'Basis kommen, dir sollt de Fändel siche goen. Dir hutt d'Spill net verstan, du hues d'Spill net verstan. Ech spillen dat schonn säit zwee Joer. Ech spillen dat schonn säit 10 Joer. Ech hunn d'Spill dann och net verstanen. Ne Capture the Flag ass ass ëmmer esou eng Saach. Wann d'Tote Ja, ganz genau. Wann tatsächlech Kann den ass, Hand so. Hm? Den Hand von Papi. Nee, nee, nee. Äh, dat Gespréngs permanent, ey. Jesus Christ, kriss de einfach net. Nee. Beim Game Mode ginn der nach sou ausser Capture the Flag dat mat dem mat dem Déngen do dofir drécke mat dem Töff Töff. Genau, dann dat genau an da gëtt et den heiten, wou s de halt sou Gebieter muss eroberen, da kanns de weider pushen, sou wéi si et lo grad gemaach hunn oder lo maache wäerten am Scheme. Oh, da kënnt schon een. Ja, e Genji. Wat eng Iwwerraschung. Ass dout, ass dout. Uewen ass nach en Junkrat. Okay. Wat gëtt et nach? Jo, et gëtt jo mëttlerweil esou Custom Server, wous de e puer. Ech iwwerleeën Competitive. Ah, Competitive. Ah nee, wéi schlecht. Gëtt am ganzen 4. Dat ass eng Kéier 2CP, wou s de zwee, dat wat mir grad spillen ass 2CP. Zwee Control Points. Da gëtt et Assault Maps, dat ass ëmmer nëmmen ee Punkt, also dat ass einfach King of the Hill. Da gëtt et Payload, also Payload pushen, wou s de halt déi, den Dings da, déi Karre do muss virdrécken. Ja, den Töff Töff. An da gëtt et Hybrid Maps, wou s de halt eng Kéier een Déngens muss anhuelen an dann derno muss de dann den Töff Töff an. That's it. Dat heescht do kéinten awer och nach zwee oder 3 Modis méi drop kommen. Boah, et si genuch Maps fir datt genuch Ofwiesslung ass. Weess de, ee Map ass, eng Map ass net ee Modus ëmmer, mee ee Modus hunn zum Beispill 4 Maps oder sou. Dat ass eigentlech relativ gutt gemaach. Ass de Genji elo dout? Ja, en ass tot. Hanzo uewen. Mä looss mol esou soen, et ass Blizzard. Wann ech u WoW denken, et ass och ëmmer dat selwecht, wat PvP ugeet. Dat stëmmt. Oder? Jo, et ass bal ëmmer dat selwecht. Jo, et ass, et ass ëmmer gesat, et ass nëmmen ënner, ëmmer ausgesinn, wa Bues geännert gëtt. Mee dat ass awer, dat ass awer hei relativ gutt gemaach. Also ech mengen net, dass nach e Modus bäikënnt, ech mengen nëmmen, dass einfach Maps. Iergendwéi sou coole Modus, wou zum Beispill e Spill, wou wou et souwisou net gëtt, dass de iergendwéi de Buedem muss fierwen. Wéi wëlls de dat Wat dann fir hei eng maachen? innovativ Idee! Wéi gesot, dat huet bis elo nach kee Spill gemaach. Also ech wär do elo net drop komm. Holy shit. Déi Entwéckler wou se eng Kéier esou Spill erausbruet. Hol mir en Healer. Heal Cool oder net? Krass man. Dauernd gëtt de Kapp geschoss. Hol mir en Healer. Ah, hei do muss ich. Oh. Ja. Messi, heal me. Mécht dat och richteg gutt. Ja, dat stëmmt. Do uewen ass kee méi, oder? Ah, se kommen elo vun der anerer Säit riets. Boah, dat gouf An de instant. Japs ass do. Mä déi steet relativ gutt do, fannen ech. Ech mengen, déi huet Ja. der Positioun scho laang Just mir gehalen. mussen nach 5 Minuten halen, dat ass long time. Junkrat kënnt. Oh, Junkrat huet noch. Na, egal. I need healing. Hanzo hanne links. Oh ne, dee krut der. Mir grad. 15. Kënnt rëm de Genji. Mat der Ulti. Dee gëtt rëm sou widder eng Mauer geklatscht. Tot. Nice. Tot. Rëm Soldier. Wollt dee widder eng Mauer klatschen. Äh, McCree krut mech. What the fuck? Mee de Reinhardt, ass dee wierklech sou gutt wéi en ausgesäit? En ass cool. En ass cool, jo. Ech kann en net spillen, mee wann Leit e gutt spille kënnen, ass e wierklech eng Beräicherung. Well ech fannen, dat ass mol eppes aneschters, eben mat einfach mat engem Hummer duerch d'Géigend goen an alles kënnen, ech weess, do platt ze maachen. De bass méi sou e Schild deen d'Leit mathëlt. Du gees éischter mat de Leit spadséieren, wéi dass de do metzele gees. An de kënns, ah, hei hu mer tatsächlech dann d'Raumstatioun. Wann der elo lénks gitt, kommt der bei d'Schleuse, wou der raus kënnt goen. Op der rietser Säit gesitt der dann nach ee Buggy, do hutt der dann d'Lagerraum, ongefähr Ja, esou an sou deem an där Genre. Richtung, ja. Ja, et ass, am Fong ass et e Guide, et ass guer keen Tank. Sightseeing. E Guide! Et ass esou e Guide, deen dech begleet op denger nicer Rees duerch d'Lunar Colony. Ah jo, deemools virun 5 Joer wou dat heiten opgebaut ginn ass, do war hei nëmmen nach Stee gewiescht. Seriö? Wierklech? War och Loft do gewiescht? Nee, et war och nach keng Loft do gewiescht. Hä? Extra gemaach. Oh, Hanzo, please. Oh, Hanzo. Don't do it. Hanzo? Ah, fuck. Uewe lénks, de killt. Oh mäi Gott, das war. Oh, mir sinn teamkillt. Zäit fir Meteor Strike. Geaced ginn. Ass dat eng eng Ulti wou ech lo gekillt huet oder? Den huet ech einfach komplett gereckt. Uff, een nom aneren meng ech korrekt. Ah, dat dat war den Soldier ne mat sengem Visier. Jo, am Schluss. Lol. Eh, dat sinn ech. Lol. Ah, ganz am Ufank. Du gëss spawn killt. Ja, dat do maan ech och relativ gär mat Pharah. Einfach ufänken an eis metzele goen. Damn, dat war episch. Net, Ja, net, dat kënnt bal net, net besser sinn. net Ah, wierklech. dach. Dat Bescht ass, wann s de treffs an jiddereen ëmbréngs. Also net punktgenau zils. Einfach dernieft schéiss. Den Hans huet wierklech verdéngt. Boah, ech si Level 9. Ah nee, Level 209. Fuck. Vill ze Sou vill. wéineg? Mhm. Hues jo awer och kee Liewen. Lol. Et si scho Leit, déi hunn Level 1200 oder sou. Ok, déi si krank. Ech mengen, déi spillen awer och an enger anerer Liga, géif ech mol sou behaapten. Ja, déi sinn ëmmer Top 500. E bëssen. Oh, ech kann iech mäin neiste goldene Stab weisen. Oh nice, jo, show me. Looss de Stab wou en ass, looss den wou en ass. Weis, show me your Stab. Wou ass de? Show me your Stab. Show me your Stab. Show me your... Nee, nee, nee. Hei Blackstar. Weissen. Schéin en ass. Hues I mean, du nice. gegönnt? Hues du Ja, dir hunn ech. gegönnt, Mann? Weiß, weiß, weiß. Hu mer den Haag gegönnt. Huet heen sech dee gegönnt? Dat ass elo an aller an aller Perspektiv ass dat falsch. Stab an hat gegönnt. Sorry, egal op engs de hëls. Pass op, de goldene Stab. Gegönnt. So, Weisen der den, mäi schéine gëllene Stab. so, de gëllene Stab, dee sprëtzt dach, äh, dee schéisst dach iergendwou fir eppes eraus. Ja, ja. Dat nennt een Healing. Ah, du nenns dat Healing, dat heescht. Healing. Wat, wat, Moment. Kenns de dat Lidd Sexual Healing? Ja, ja. Dat heescht, du, du schenks engem Liewen. Aha. Ah. Hi. Oh. Oh, Wees wie net, jiddwereen geil. dat elo falsch verstan huet. Ech Aber kann keng net Waff, dofir. ne? D'Waff net, ne? Dach. Ah, lol. Hun se dat och gemaach. Mir hunn elo zwee Healer, ne? Lass den Af Sou wéi et sollt sinn. einfach no vir lafen an Mee am Fong alles. ass den zweeten Healer elo useless, wann ech Healer sinn. Gape. Nee, mee ech sinn am Fong Main Healer, deen an Normals ni Healer spillt, lol. Mhm. Awer du heals an den Normals, okay. Ja, nee, ech maan dat elo eng Kéier nëmme fir ze-show-offen, okay? Fir den Leit däin gëllene Stab Messi ze. dout. Genau. Wéivill AP huet dat Véi? Gläich nei keent méi. Komm, kill deen och nach. Ah, Do nach eng Widow. Lol. Oh, mir gi spadséiere mat deene, gell? Ech Ja, maache kuerz wierklech. Battle Mercy. Hei, zack, dout. Ech hu scho 5 Leit gekillt. Ja, ech weess. Oh. War déi ganz Zäit an dengem Aarsch. Oh, what the fuck. Äh, bei, äh, ja. 6 Stéck. Hannert dengem Aarsch. Ah, wart mal, déi, déi looss mer kommen, oder? Komm, ne, pass op, pass op, pass op, pass op. Ja, ech, ech si safe. Hallo. Ass dat Eisfall oder hier? Eis. Nee, okay, fair. Okay. Dat erkenns Nee, nee, du eng- dorunner, dass se blo ass. Ënnen. Ah. An du kanns net futti man. Mir Oh, ech war grad meng Ulti. Wo sinn Mir déi? ass emol richteg opgefall. Oh, hannen. Awer erëm ze huelen, gell? Eben wa lo keen Healer dobäi ass. Du muss extra Medikits huelen, dat heescht du du Ja, déi ginn op wrecks der Map. Oh mein du Gott, lass wrecks mech nach. dann Okay. automatesch. Ja, mee ech muss fort. Okay, ja. Oh shit. Net schlëmm. Gouf vun Orisa ausernee gerass. Dat heescht, do, do muss de wierklech éischter oppassen op däi Liewen, well, well ech weess net, zum Beispill wéi bei Call of Duty zum Beispill oder iergendwelchen anere Shooter, wou s de hues, wou s däi Liewen Ja. automatesch erëm regeneréiert. Hei ass et net an Mhm. deem Fall. Hei ass et net sou. A puer Bon, kënne. du hei sinn, hei ginn et Healpads, ne? Déi verstreet sinn an der Map. Bullshit. Okay. Déi kanns du op, opsammeln. Oh, what the fuck? Oh, nice. Also si puer, also et gëtt halt puer verschidden Liewenszorte soen ech elo mol. Halt déi normal HP an da gëtt et halt Armor, wat äh, wann s de Damage kriss halt deen Damage gëtt halt 5 ähm, Liewen ëmmer absorbéiert. Dat heescht du hues amplaz lo zum Beispill 50 Armor hues de ëmmer 5 pro Liewenspunkt hues de halt 5 méi. Äh, Absorptioun sech lo mol. An da gëtt et nach sou ähm, wéi nennt een déi? Einfach Schëld, wat sech ëmmer erëm regeneréiert. Sou verschidde Saachen halt. Dat heescht, do ginn et eben verschidden ähm, Modi vun Liewen an där Hinsicht. Dat heescht net, ja. net nëmmen der renkt Liewen, och nach iwwer Panzerung a Schëld an deem Fall. Ja, ja, genau. Ja, du kanns och Rüstung, ja, ja, gëtt da dobäi gerechent. Ech weess net, déi Rüstung kann ech mir ongeféier virstellen wéi bei Wolfenstein. Ähm. Nee, et gëtt einfach méi HP dobäi gerechent. Weess de, et gëtt sou Rüstungsdinger, soe mer elo kleng Pads, déi sammels de op, dann hues de amplaz 100 hues de 150 HP. Ah, okay. Well, well bei Wolf, Wolfenstein ass jo d'Rüstung ähm, och jo nach aneschters gerechent. Ech mengen, jiddweree wou Wo muss man iwwer Wolfenstein. Hei an den Türm an mm, Ja, okay. Ja, ich will net. Ja. Oh wow ey. Was ist dat do? En Trampolin? Oh, den hunn ech guer net kannt. Lul. Lul. Ah, sou kënnt een do erop ouni dass ee fléie kann. Hm. Boah. Erik entdeckt Overwatch. Oh ne, die ist da links. Oh mein Gott, hei ass jo eng Orisa dran. Ja, e bëssen zréck. Ja, schon déi guer net bemerkt. Kill dee mol. Zerstéiert grad jiddwereen, holy Ja, shit. deen Lucio, ech kréien se net dout. Do hätt ech en nice Rest kéinte maachen, mee verreckt. Een Battle Rats oder een normale Rats? Een Battle Rats. Also ja. Film dat selwecht. Da kannst du wesse wien du wëlls. Das hat wie eng Ulti. Sinn d'Ultien wierklech ähm, Das, das, esou das, das e Massenwes. sinn d'Ulti wierklech esou esou vill méi staark wéi eben déi normal ähm, Waffen oder Fäegkeete wéi s de hëls oder Ja. ass dat Ja, ja. Kënnen. Also dass een zum Beispill dee kritt Aimbot. What the fuck? Hm. Also dat kanns du jo net mat enger normaler Ability vergläichen. Also puer déi meescht Ultien maachen am Fong 100 to 0 an puer Sekonnen. Putain de merde. Oh mein Gott, ech hu grad den Soldier sou ge. Ech spillt déi een erëm Mario Kart ass am gaang op opzeregen. Wo Schildkröte. An de Kromm. Okay. Ech sinn neigestartet. So, wo mal, oh, wir müssen 99 Prozent durchpushen, äh, durchdefenden. Nice. Ja, den Junkrat Das ist ein Junkrat rechts. Oh mein Gott. Äh, sprang, ja, okay. Winston kënnt och. Oh, du was hat enger Nein. Follow back. Fuck. Fuck huet Battle Mercy. Sinn an Viré Boys. Nach zwee dout, okay. Mee den Erik huet awer relativ gutt eens mat dem mat dem wéi heescht dat Fremd do wou s de spills mat dem ja mat dem Fléien a mat dem Schéissen. Joa. An da gëtt nach Pharmacy. Wéi gesot, Hallo. do muss de wierklech zilen. Wann du d'Explosioun hues, Ja. da gëss scho getraff. Maja, du muss éischter predicte wéi zilen. Mhm. Ech kann definitiv besser predicte wéi zilen. Ah oh, pass op, den Soldier huet seng Ulti mengen ech. Jop. An e Reaper ass erëm. Ach, gees du wech. Misste mer awer gewonnen hunn. Ass hie rëm on fire. Oh mein Gott, bass du mega low. Nee, komm zréck, komm zréck, komm zréck. Okay, nice. Pass op, äh, ich was den Reaper. Okay, das Nee, dat ass okay, dat ass okay. Ich war de Reaper. So, so elo ophalen. Ah, Äh. fuck, meng Ulti. Witzeg. Shit. Hä, du hast dich grad selber Ja, gekillt. ich hab mich verdreckt. Tut mir leid. Nice. Easy win. Dreckig Kuh. Easy comeback. Losers. Nice. Mee gëtt et do och ee Story-Modus? Nee. Dat ass nëmmen, dat ass nëmmen online, kanns offline net spillen. Nach Training. Wat? Ah, géint Bots. Gëtt géint Bots Ja. Nee, nee, wierklech eng richteg Story, wou dann eben de Charakter e bëssen. Et gëtt, et gëtt, et gëtt Story, et, et gëtt eng Story fir all Charakter. Et gëtt wierklech eng Story, datt den, datt de Winston zum Beispill, wat huet de Winston fir eng Roll eng Kéier? Hie kënnt vum Mars. Nee, Mars, äh, vum Mound. Hien huet, hien huet dat ganzt Overwatch-Team halt gegrënnt. Ah, ja. Hien huet Ja, dem Tracer gëtt awer säin lo- Chrono Trigger do gebaut, oder wéi dat Device Ja, et gëtt Story zu allem, awer halt Ja. net. Gëtt Äh, Net in-game. Spiel. Keng Ja. Campagne, ja. Campagne. No, fand ich bësse Also schued. typesch so, so Blizzard-mäßig. Kuerz rausgaang fir eng Lootbox. Ja, Oh, ça va. zwee groer, zwee Ah, bloer, ech nice. sinn och rausgeflunn, also. Awer keng Duplicate. Nice to die so. Oh, wéi süß. Him ass kal, dem Meedchen. Ja, waart, ech wollt nach kucken, ob deen net wäiss Hoer huet. Fir der Legoland, deen huet jo wäiss Hoer, oder? De Legolas, jo, net, net weiss, deen ass weisse Haare. Hat déi Haare schön. Huet se seng wäiss Mutz. Ass em kal am Wanter oder wéi? Ech weess wou Dolce a Gabbana oder? Ah, do ass awer keng wäiss Mutz dat do. Dat ass e Wollef wou gekillt huet an do Kapp geluet huet. An senger Mutz Ja, dee, dee Skin ass mega gäil. Dat stëmmt. Si fir 5 Ugrëffsvirus. Ja man, easy. Let's go. Déi Map ass zum Beispill relativ cool. Do do ass zum Beispill ee gudden sou eng gutt Mëschung. Du muss am Ufank wéi sees du en Töff Töff erobern erobern an dann erobern an dann an dann kannst du an da muss an da muss en weider drécken an dann also an Ziel an Ziel bréngen. Bitte, du musst Trabi nach vorne schieben. What the Töff Töff, jo. Nach vorne Jo schieben, frei Trabi. Jo freilich. Jo freilich, dat si sau Bayer sinn dat. Ja genau. Reinhard, dat ass och e, dat ass och e Präis. Net gutt, gëtt net gutt vum Numm. Et war e Fransous. Ah ja, okay, nee. Reinhard. Le Reinhard. Widowmaker ist oui oui gutt. Ja, stimmt. Ich muss des Hat sich doch irgendwie de la Croix oder so. Oh Gott, das ist Junkrat. Den Junkrat ass Australier. Sou gesäit en och aus. Dat stëmmt zwar. An de Roadhog ass och Australier an si waren ëmmer sou Buddies, sou Drink Buddies. Sinn een Ass aus net Versinn schéin. an den Haken eragerannt ass. Ah, ähm, mäi liewen Blackster, ech hat jo ganz am Ufank ebe gefrot, wou s du gesot hues, jo, e gesäit aus wéi am Gaming Café. Wou ech gefrot hunn, däerf en och am Gaming Café da ronderëm schéissen? Nein, et gesäit jo nëmme sou aus, et ass jo kee Gaming Café gewiescht. Am Gaming Café schéisst een net ronderëm. Oh mein Gott, ech hunn nach een HP. Oh please! Ausser mir spillen déi nächst Overwatch VR um Gaming Café, keng Ahnung. Oh jo, nice. Let's go. Huelt de Sloppy Joe Dëppen an. Wat, wat, Moment, ähm, Leit, Leit kennen dat heite Geräisch villäicht an aner Leit kennen et net. Ähm, et ass elektresch, wuel gemierkt. Äh, deen ass Oh mein eidel. Gott. Wat kënnt elo? Ja, kënnt da wierklech elo. Ciao. Dat ass eng Nerf Gun! Oh ne! Naja, Nerf Gun Overwatch Versioun, keng Ahnung. Wéi gesot, wa mer mat Nerf Guns kënnen am Gaming Café schéissen. Naja, mir Gutt ass, Sloppy Joe Dëppen erobern an dann Sloppy Joe Dëppen an den zweete Stack bréngen. Map ass kreéiert. Leit. Kraft. Ech hunn en neie Projet. Holy moly. Boah, ech probéier mol meng Ult aus. Ass de Ben nach do? Nee, net nach. Ass nach am ass am Call, ass just gemutet. Okay. Na Ben, äh, schreif Ben op. huet das, Ben huet das schon laang gemutet. Ja, Mann, déi Freaks do. Overwatch. Schwätzen se iwwer Nerf Guns oder sou. Ja, nächst Kéier Nerf Guns ähm, am Gaming Café. Wär dat keng Idee? Muss mam Presi schwätzen. Ob dat eng gutt Idee ass oder net. Sech, ech fand, ech fand dat, dat ass eng gutt Idee. Ech kommen, ech kommen och da mat sou, mat sou kleng, mat sou kleng Munitions, ähm, wéi nennt se dat, Chargeuren. Ech bréngen e Fabi Mat 18 Plazen. Splatoon. Ouni Leck. Ouni Leck. Ouni Leck. Mee, wéi gesot, ech hunn hei sou Chargen mat 18, mat 18 Pfeiler dran. Killer. Nein! Ech krut kee gekillt. So, mol een Healer huelen. Vielleicht. Nee. Na, Quatsch. Pappelapapp. Healer gëtt iwwerbewäert. Snoop spielen Healer. El Reaper. Genau. 5 vor 5 géint 5 Arena, no heal, no problems. Well du wäerts wäerts laachen, déi Arena wa mir elo, ech weess net, spillen 2 géint 2. Ja, et geet, 2 vs 2 geet nach. Mee 3 vs 3 brauchs du en Healer. Ech spille Paladin. Gell? Ja. Wann se dann Healer spillen. Bubble, Bubble Dean. So, so ongeféier. Si hunn Angscht getraff ze ginn. An dann denken ech mer, da géi keng Arena spillen. An do ass dann dat Beschten, wann dann déi Kanner da kommen an da spillen se an da lafen se ronderëm den Déngen an op eemol gesäis de mech einfach just als Healer do stoen. Ech stinn do, heale mech permanent. Heal, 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 heal. An da gesäis de eben de Krieger hannendrun. Wat bass du, Vergeltung? Heal. Ah, du bass Healer, okay, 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 ça va. Healer, Paladin. Okay, okay. Ech hat lo gemengt als Vergelter. Dat geet jo net. Sou schnell um bass de. Ja, ja. Kann dat net sinn, dat Symmetra gëtt 3 Leit gekillt. Nee, mee dann hues de tatsächlech dann eben sou sou Leit, wou dann op mech ropschloen. Dann hues de aner Leit, wou se dann eben permanent op se dropschloen a se stierwen dann. An da wonnere ech, firwat si mir gestuerwen? Hm, géi vläicht mol un dee wou dech ugräift. Ja. Wéinst Heal an Healer sinn ëmmer zwou verschidde Saachen. Trainer op menger Nerf kann wiesselen. Wéi gesot, wa wa mer dat maache kënnen, ech sinn dobäi. Stéck hunn ech der. Nein. Also fir mech. Also Jongen, ech loossen Äech. Ech mengen ech muss och elo rëm penne goen. Ma merci fir dobäi sinn. Ja, dann. Jo, dann nach vill Spaass bei är klenger Opnahm vun eng bis zwou Stonnen, wous de wollts maachen, gell? Jo. E bëssen driwwer. Ach. Wann ech lo, wa mer nächst Kéier kucken, dass de, wat ass et, 219 bass, gell? Dat ass machbar, oder? Mhm. Easy. Wat, Level 219 oder wat schwätz du? Dat ass machbar, hallo? Jo, easy. Also, ciao, ciao. Gëff dem Blex eng Woch, dann ass gutt. Gutt, Äddi. Ciao. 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 Ja, déi Symmetra hat einfach lénks gehaen. Wat hues du gemaach? Huet einfach lénks, Lénksklick ugedréckt an alles gekillt. Alles gekillt. Mat engem Klick. Ah, zwee blo Items, nice. Nice. Awer wéinstens sinn d'Duplicates lo gefixt. Ja. An ech krut souguer Coins. Kréien ech wéinstens viable blue shit. Ja, deen s de nimools gebrauchs. Genau. Awer schon en. Da hätt ech léiwer e puer Duplicates, da kann ech mer eppes Geiles kafen. Ech hu scho 6000 iwwer eppes Coins. Oh, ech net. Ech meng schon nach 500 oder sou. Wat si mir Verteidigung? Wat ass dat fir eng Map? Ah okay. London Saints Row, jo. Ah, déi Map. Ah, ech weess och net. 3, nee 2 Healer, okay. Äh, wou ass Hanzo? Easy lose, take tank. Fuck you man. Ja, dann Ass awer Tank, dee kann tanken. Ah, ja, dee spillt, dee spillt selwer Widowmaker. Awer net besser sinn, ne? Ah. So kenne mer irgendwie, ja. Oh kuck wat e schéine Level mir am Géignerteam hunn. Ah ja nice, 500 plus oder wat ass dat? Dat ass 600. Ah ja 600, jo et gi 5 Stären. Nee nee, dat ass jo 4 wann s de grad 400 äh wann s de grad 500 bass hues de jo nach 4 Stären an eben däi Level. Wann s de dann awer 600 gëss, kriss de jo einfach nëmmen deen sëlwerne Portrait. Ah deen ass lo raus. Ciao. Ah dat war Géigner. Ah, der ist tot. Du machst es noch ein Weilchen. Oh, déi May Wall. Firwat? Zerpennt hanne, gell? Ech hunn zwar getraff. Oh mein Gott. Sou dumm. War retarded. Äh, bleib enke stoen, Reaper. Voilà. Oh, ech gouf geheadshottet. What? Jo. Toll. Junkrat. Oh. Okay. Wie gepackt. Ich beschütze die Unschuldigen. Ja, vun hannen. Éieren zwou. Hm. Ja, déi ginn all gutt lénks, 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 lénks. Déi goufen e bëssen zerstéiert. Bam. Oh shit, die sind auch gut drin. Alles an d'Haus ran. Haus Nee, Mann, bass geck, bass liewensmidd. Nee, si. Ach so, ja. Ech ka mat Hanzo guer näischt man, ech muss wiesselen. Putain, den. Ja, mir mussen eppes géint den Dingens man. Der Reinhardt huet se sou krass gecarried. Shit. Ich hab dich im Visier. So bin ich verdammt overpowered. Zeit zum Abheben. Wéi pusht du fir? Oh mein Gott! Alter, der rein. Ah, wann ech stierf, spawnst du ganz hannen. Ey, Mhm. fuck. Nee. Fuck. Leit do eng random Trap, ech gleewen et kaum. Déi May Walls si jo déi dreckegst déi ech je gesinn hunn. Se hat guer keng Ahnung wat se mécht. Nee, nee, déi huet keng Ahnung. Se mécht einfach iergendwelch Walls wou se mengt. Se ass Trump. Ah, fuck off. What the fuck, wat mécht dat méi? Ja, dat behënnert Get eis. out of here, man. Ja, ja, dat behënnert eis nëmmen. Lul. Mir stirbt keiner weg. Mercy ist hier. Feind gesichtet. Oh, Junkrat ass och de skillfulsten deen et gëtt. Okay, hannen, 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 hannen. An der Rëss, oder wat? Ja, Junkrat. Oh, Junkrat schon. Ah, Japaner oder wat och ëmmer. Ciao. Yes. Ah, ja. Kann awer net veränneren. An ech gouf erëm geone-hitted vum Junkrat. Geil. Sou geil, du kënns sou ëm ëm en Eck, dann ass op eemol do eng Granat do. An dann nach eng Minn, déi geheit gëtt. Geil. Ah, Mann. Oh mein Gott. Laufe wer kann. Oh, nice Ulti. Dat war mol eng gutt Wall. Ziemlech gutt. Okay, dat war erëm eng retarded. Nee. Okay. Hu si e Sniper? Uewen. Hm. Kréien de Reinhardt net. Mir hunn nach keen Tank, ech kann net bei d'Payload goen, ech ginn och net bei d'Payload, och wa mer verléieren. Ech sinn déi lescht déi de Payload geet. Vu riets kënnt de Reinhardt. Damn it. An den, ja deen ass dead. Hei komm mal hin, hat da mein. Was? Bass du noch gestuerwen? Nee. Nee, bin ich net. Nice. Oh nee. Wie man ich denn? Hä? Ob die nicht dead ist? Ich lagge grad extrem. Lag? Wirklich? Ja, ja, also wirklich grad. Ich finde das am Anfang nie. Das ist wirklich komisch grad. Dass ich den Junkrat kille können wahrscheinlich. Shit. Komisch. Also, sinn do gi mer vun all Säite bekämpft, Erik. Uewen ass och eng Widow. Widowmaker déi uewen, ja, nervt am meesten. Japs, please. Äh, den, den, den Reinhard do. Ah. Ja, dann hunn se och nach eng Mercy, bis dat wäert net scho gutt ginn. Ja, mir hunn nach eng Mercy, mee déi rest net. Ah jo, déi, das, déi lieft. Oder ass déi grad respawned? Nee, déi Jo. respawned grad. Okay. Do huet se zu Leit gehealt. Alter, déi Wall do, ne? Komm Hyena, komm Hyena, komm Hyena. So, hei Play of the Game. Play of the Game in a nutshell, oder grad? Oh Lol, nee, ey, mir, mir waren wéi? um Punkt. Lol, dir trotzdem Play of the Game vu mir. Oder wann dat lo net Play of the Game war, gell? Ja. PogChamp. PogChamp. Den ass mir och nach sou richteg domm fortgelaf. An da kënns hau rëm. Oah, den, ja. den Challenge souguer nach sou richteg. Einfach. Oh nee, an da verléiere mer dat grad. Ja, ja, das ist so dumm. Boah. 12 Helix Rocket. Alles gut. Wéi laang bass du elo schonn um Gaang, Eric? Äh, 10 Auer hat ech ugefaang. 3 Stonnen? Ja, ech mengen, jo, ech mengen gëtt Zäit. Oder soll mer enker, wat maache mer, soll mer eng deffen? Ah nee, okay, dat ass zu late. Also ech. Komm mer maachen eng 3 v 3. Da si mer fäerdeg. Ah, Oliver, Oliver ass jo, nee. fortgelaf. Jo, dann maache mer Ech et sot, zu ech, ech gi lo. Ah, okay, ça va. Ganz midd. Okay. Ja, ja, ça va. Hammer. Eng Kéier duerch Tréier lafen, dat ass scho genuch. Ei, ei, ei. Sportlech an de. Eng Kéier op Tréier an zréck, oder wéi? Ouni Bus. Ja, genau. Nee, eng Kéier duerch Tréier, net eng Kéier bis op Tréier. Gutt, Eric, keng Ahnung. Wëlls du eppes man? Jo, da man eng 3 v 3 an da si mer fäerdeg. Du, du bass, du bass Captain. Du bass Ech Captain. si Captain. Jo, dann Oliver, merci fir derbäi sinn, ne? Ja, Ich hoffe, bis dir hat dann. awer Spaass gemaach. Jo. Bis dann. Good job. Edi. Ciao. Ah, do lieft nach een. Kevin, wëlls du net eppes zum Stream soen? Kevin ass rëm am Mario 64 Hype. Okay. Hues de gesinn, hues de mäi Message gesinn op Skype? Jo. A wéi vill hues de dech verbessert? Net vill, oder? 5 Minutten. 5 Minutten? Wéi Ah ja, dat war. Mario 64? Ja, Een, ja. 16 Stars. Mir hunn dat Ah, virdrun e okay, Race okay. gemeet. Dofir war ech net fir dech komm, well mir haten, Mhm. mir hate probéiert géigeneen enker ze man, mee ech hunn, ech hu gerage quit. Ah. Rage quit Ech war als fäerdeg Mario mam, mam 64. drëtte Bowser an da war den Chris ugaang mam zweete Bowser, also. Ech war beim zweete Bowser, mee do wollt ech net méi. Wat Spill déck geschäisst ginn. Ja, wierklech. Ech meng nom, nom, Hätt ech, nom zweete hätt ech Bowser en, si jo hätt ech en N64 Controller, wier dat alles vill méi einfach. Ech sinn net, ech sinn net gewinnt dat Spill mam, mam Xbox Controller ze spillen. Ja, ech och net sou. Ah du och net, du spills alles mat deem schäiss Controller. Den Dorado. Net oft. Net oft, méi oft wéi ech. Gutt, ähm. Jo, bah am Ufank huelen ech ëmmer egal wat fir ze kucken wat d'Géigner picken. Jo, trotzdem brauche mer vläicht en Heal oder sou. Ech schau mol Ja, probéier mol. Soll wierklech Tracer spillen? Mhm. Okay. Gëschter mam Brudder puer Taktike duerchgaang op der Map. An wéi gesot, éischt Ronn kucken ech ëmmer wat de Géigner mécht. Uewe steet en Orisa. Oh. Oh, Alter, ah, do kënnt een, do kënnt een, Genji. Äh. Schon lecker. Also Bow setzen. Na nee. Dee gesäit mech net. Oh mäi Gott. Bass du tot? Nee, nee nach net. Wou bass du? Ech hu Problemer mam Genji. Nëmmen nach den Déngen. Ha! Nice. Ech krut nach geschlof. Nice, Mann. Wie, wen hues du gekillt? Déi. Ma d'Orissa uewen. Déi huet mech guer net gesinn, déi war vun dir ofgelenkt. Lo, déi huet sech. Du hues doch guer net reagéiert. Mee si huet e Schild gebaut an ech hunn einfach hannen op de Kapp geschoss an du war awer eriwwer. Oh Mann ey. Si huet sech gär ausgeorissert. Ah waart mol, spills de Lucio? Ah, Ja. ass spéit. Nee, well ech Ja, du hunn kanns beim wissen. Mercy Pharah gespillt. Okay, egal. Ah jo, dat giff och goen. Wou huet dat schon nees d'Orissa geholl? Okay. Hm. Muss een hinkommen? Ja, oh nee. Nice, mir sinn. Ech gesinn de Genji net. Dat ass e Genji. Ah, bei op der Trap. Bei mir, bei mir, bei mir. Ah ja. Easy. Nice. Nice one, lol. Soldier Space Drop. Okay, Doomfist. Iwwer. Ah ja, Stefan, dann kannst du selber spielen. Mhm. Ah, ich will schon Ja. Ja, dann hu mer nach gewonnen, dat ass schön. Een ass schon tot, wow. Lol, den ass ofgesprong. Den, nee, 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 den ass Ah, ofgesprong. Torbjörn, Torbjörn. Ah, den ass an d'Lach gespallt. Ja. Do steet eben en Turret, ne? Ja, du kannst sagen, Struppen. Oh mein Gott, ja, stimmt. An äh, links, rechts, sorry. Nee. Rechts? Oh, shit. Ich meine, du musst ihn, du kannst ihn haben, immer. Ja. Wo ass en? Der drin. Ech weess Hanzo, net. Hanzo ass gläich tot. Ja, ja, ja. Schon ech sinn nech am Healen. Okay. Ech kann es souguer eng Kéier essen. Ech kann eisen Teammate esse goen. Läit de da nach? Äh, dee läit bei der Base. Ja, nee, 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 dee läit bei der Base. Den ass Doomfist, ne? Oh mäi Gott. Ja. Waart mol nach, waart mol nach. Achtung, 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 Achtung. Shit. Sinn tot. Oh, de Punkt. Denk un de Punkt. Ah, denk un de Punkt. Oh mein Gott. Ass dat tot? Wéi? Nee. Ah, okay. Äh, Dat war et. Egal, mir hunn nach gudde Virsprong. Oh, den hat nämlich viel. Komm, geh net op Doomfist, bitte. Okay. Okay, de Genji ass och gutt. Ihre Sicherheit ist mein oberstes Gebot. Ech géi erop. Mhm. Ech war wéi beim Genji, ne? Jo. Hun et hei. Yeah. Komm e Genji laanscht, ech wosst net dass si Genji geholl hunn. Fuck. Shit. Hä, wat hat den da lescht Kéier da gespillt? Ah, wee war gest-, ah jo, et war jo ee gestuerwen, deen hu ech guer net gesinn. Dee war gestuerwen, jo. Oh mäi Gott, net drasprangen. Oh, ech muss den healen. Ach, dee fucking Sinette hat mech gefokust. Ah. Wow. Der Snack. Mhm. Oh mein Gott. Hues de lo geholl? Ah. Holt, holt, holt. Ech och uewen hi setzen? Uewen hin? Nice, Lucio ass schon dout. Bis das da ëmdréint, 100 pro. Zéien Heiler? Ah, nice. Ah, das war ja bereit. Junkrat, ne? Boom, easy win. Ech hunn iwwerhaapt näischt gemaach. Ech hat de Lucio. Ech hat de Lucio direkt am Ufank u mech erugezunn. Da war dat net méi schwéier. Nice. Guck, dee Feeler huet den dauernd gemaach mat deem. Mm. Ëmmer de Réck opgemaach an dann sicht se ënnen eis. Ne? Okay. Gëtt eng Lootbox opgemaach. Dann ass de Stream Yes. eriwwer. Crate Opening. Crate Opening. Only Goal Explosions. Äh, Match verlassen. Muss op Match verlassen, man, ne? Ech si scho raus. Ah, okay, du hues Lobby verlassen, okay. Oh, ech krut e Skin. Fir d'Orisa an den ass zimmlech nice. Tarnung. Ah. Naja, dann huet de Stream jo gelount. Wéi eng giel oder wat? Skin. Also, le ja, wat fir eng Faarf? Äh, Mof. Okay, ça va. Tarnung. Mhm. Okay. Jo, dat war Overwatch fir déi, déi elo nach nokucken an net an den Discord erakomm sinn. Mol kucken, vläicht gëtt et deemnächst erëm een Stream iwwer Overwatch. Bis dann! Jo, vläicht, Äddi.